أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، инаг ресторан. الله أكبر، инаг ресторан. حي على اليوم. حي على اليوم. حي على النقرة. حي على النقرة. الله أكبر، الله أكبر. ما شاء الله، как красиво он читает. Салам, ма гӀаздари азан. Фатиха. Тебе как раз это прекрасно подходит. Иди разберись в своей религии. Я-то прекрасно знаю, это ты просто ни в что не веришь. Подожди, тут один разговаривает. А, хӀинца хешун ас полностью врубить йо на 200 хешун уже. Нах цунах кхетийтархьама дуьйцуш ду вай. Хьан нохчи ву аьлла хета суна, но нохчийн маттахь я и хьайн реза вацар хӀума, кхидолу къаьмнаш дерш кхинаш кхета ма кхетийта вай. Ну, хьажа ваша хӀинца, окха хӀара, ладно. Унижать еш, хаза Ас бохучунах кхечу хир ву ас, хьуна гӀониг ца боху, кхечу нац. Ваша, со хьоьга хазнен сан дика кхета ван, хьажа хӀинца окхуза со мел хьо хир ву кхуза чу, хазнен сан дуккха нах уже. И политик, и дукха темаш хазнен сан дукха ю. Много чего можно говорить, но слишком часто одно и то же, одно и то же, о том, то, что религия плохо, ислам плохо, плохо, плохо. Это перенадоедает уже, вот, если честно. Люди устают от этого. Понимаешь? То есть хьо кхеташ хир ву-кх ваша, уже гӀазкхийн мотт бийца волавелла-кх со с этими негодяями разобраться деш. Хьолар цунах. Со мел къамел деш вара. Хьуна гуш хир дара-кх максимально со дика хила гӀерташ, не старался грубить, и то в крайнем Успокойся, через канал зашёл, у себя вырублю тебя, я человеку отвечаю. О, это ж наш Буту. Хьолар цунах, ваша, ас хьуна собар де, подожди, успокойся, ты тоже время в муте посидишь у меня, Марина, тем более. Ваша, за это время со кху чу мел ву, как я говорил, хьуна гуш дара, как вот этот негодяй, как, где он тут, собар де, обарг бохуш какой-то, не знаю, это какой-то тролль или я не знаю, откуда ты И мун дин се ек шу, чу а ярун ца и газ ю. Чу а баккхийнаш бу, чу а чӀогӀа ца тойо, вовша а баккхийчара цхьа жима сий бу иза. Барка хьоьла дуккха воккху, мел лахара хьоьга кӀаша тӀаьхьачу воккху тарло. Ца тойо, хаза. Вай мелла, нагахь санна шен цхьа воккхачо бехк баьккхича. Ан дика ду ваша, сан кхайта аьлла, ца жима юха вули, сийна дуьхьа. Ас хьуна хьехам Мила вистхуьлуш ву? Ма жимин хир вац. Ас хьуна хьехам дала. Вовшах кхета хьовсуш. Цхьа вистхуьлуш ву, мила ца го суна? Вар ву со. ХӀа, лар, хьо вуй, нохчо, нохчо, хьо вуй, нохчо вуй, хьо баьхнарг хьо вара иза вега? ХӀа, ас вукхунна баьхна. Вукхунна ХӀа. Хаьттина. Нохчийн Ас со воккха волу дера, дуьйцуш долуш дац, ОтӀар чу яц, оцу чохь уже бале йолу олуш. Кхетий хьо? Оцу шаьш дуьйхьа хӀу йогӀу дуьйхьа, прямо уже дӀа ца аьлча, уьш кхеташ яц. ХӀара ишекаш дуьйхьа. Цхьа нохчи хилла хӀо чу яьккхина дуьйхьа. И чика, я нохчи мотт бийца яц яха. Жимой, жимой, жимийнаш, шуна де. Жимийнаш ца олу, кегийнаш олу, кегий нах олу. Хьайн мотт Ӏамбе бац, газа Ӏо ма яра йолу. ЖаӀрица деш ву Пхьарбан. Вай хи, вай чохь массаьрга оьрсийн маттахь дуьйцуш, вовшийн группа тӀе дуьйцуш, кхидолу къам шахбаш вайх кардан. Хьо чӀогӀа гӀийла хеза шуна, лор. ЧӀогӀа гӀийла хеза суна. Микрофон. ХӀинца муха хеза? ХӀинца дика хеза. О, хӀинца дика хеза. Я ялсман чуьра санна хеза хӀинца. Со ма вала волуш вара вай оьрсийн маттахь вовшийн грубить дан доьлчи, кхидолу къаьмнашах берш вайх кхардар хуьлу цунах. ЧӀогӀа ца тов, долчунна а ца тов. Вуьшта а ца таре там, но делахь а цхьа жимма, баккхийчаьрца цхьа жимма яхь-юьхь хила мегар ду. Нагахь санна шена и мел вон дош аьллехь а, жиманиг цхьа жимма собаре хила везаш ву. Хьан дика ду ваша кхетта, бехк ма билла иштта цхьа нисделлера аьлча, цуьнга хӀума эр дац воккхачо. И хаа хьекъал хила деза кегийчеран. Кхин галдаьлларг олу цара, кхин оьгӀазе бераш ца тов чӀогӀа. Делахь ойла йо-кх ас, хийла хӀинца церан баккхийнаш хьекъал дала хилла бац те? Царна хьехар дан шайн нах хилла бац те аьлла, ойла йо-кх. Ца хилла, ца хилла, церан баккхийнаш бац, я кегийнаш бац, я уьш нохчий бац. Вай цхьа ор цхьа кица ду-кх дуьйхьа, вен ваша, иза ваша, соьз забарш олуш. ХӀокху пӀендарш юккъе дуьйхьа хӀумаш Ӏуьттуш дац. Ваша, ваша, сатохьа, собар де бохуш, пӀендарш юккъе хӀумаш Ӏуьтту хьо, кхетий хьо? ТӀаккха хӀокху дуьйхьа ма-дарра хӀума дӀа ца аьлча ца долу. Уже терпение яц. Уже кӀорден Ӏемар чекхйолуш оцу хӀара хьакхарчий. ХӀара нохчийн мотт буьйцуш йолу. ХӀокху дуьйхьа бутт санна дуьйхьа прямо дӀа чу тоха дезаш ду хӀокху. Хаза аьлча дуьйхьа бесполезно. Хаза аьлча ца кхеташ волчунга, и чам боцуш мел олу хаза хета цунга аьлла-кх ас. Дуккха нохчий бу вай. Европехь бу, Нохчийчохь бу, дуккха нохчий бу. ХӀинца суна ша виг, сайн нохчий суна. А бехк ма билла хьо, ваьлла моьттуш вистхилар. Бехк ма билла, со юкъе ван хьо ваьлла моьттуш. Бу де, дера бу. ГӀазкхашна де мир на хороших держится, на хороших людей олу. Иштта ду дера. Нохчий бу дера хӀинца. И нохчий бацахьара дуьйхьа хӀокхара вообще дӀакхетта хезара. Гезари шаьш ма йо, интернет чохь юккъе шара гезари дуьйхьа. Иштта кхаьчча яц, цхьа а дуьйхьа гуш дуьйхьа. Мел йоккха мажег цхьаьна дуьйхьа, вай цхьа чӀогӀа гӀиллакхе хуьле, цхьа чӀогӀа нохчий хиле дӀакхуьйцуш йо, шо интернет чу яьлча хьагучу йолу кхо шерриге. Интернет — это единственное пространство, где он морду не можешь получить, вот, там ду, вот и ду кхо гӀара пользуется деш дуьйхьа, нохчо состоять дан гӀерташ, хӀара ишекаш дуьйхьа. Хьо мичахь вай, хӀун яздина вай, Испани, Великобритани бохуш, дӀа а дишна хьан чу кхуьйсу. Ма яций Советский Союз дуьйхьа, баккха, синций тӀаккха, ас шуна отвечать дийр дац, я долго отвечал. Телефон номерш кхийсина шуна, адрес кхийсина шуна, цхьа а тӀе кхочуш яц шу, уже дуьйхьа 20 лет дуьйхьа, я уже жду вас, эй, козлы, где вы? Я интернет юкъа яьлча дуьйр ю шу дуьйхьа, суна гуш воцу ваха. Инертный геройш дуьйхьа. Дера хила шуна шайн вара ден ял, шуна интернет елчу нахала ши вара ден ял. Хьакхарчий. Вай, юкъ бай. Наьлтаганна хьо чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, дахьара ког боккхуш хьо гинчу санна. Наьлта хьахотана хьо гуьтах йоккха еш хьийзинчу хьананна. Хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. Ялтара дийнахь хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъана, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьатарна. Ялта мекъашна, цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьаларах лелачу массо а адамашна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. Ялта Ӏуьйрашна, хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдинчу вашаллин куьйгана. Ялта амалшна, хьо кхиош даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна. Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. Ялта маттана, хьан багара дуьйлучу тӀаьвшечу дешнашна, тергала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. Ялта орамна, мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу неӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. Ялта вахарна, дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах хьехош нахана ахь дечу хьехаршна. Ялта заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. Ялта валарна, хьо велча хьан тезет ватточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. Ялта кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хазбеш хир йолчу серлонна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. И дика яра, и дика яра. Яга техкинчунна, яга динчунна эр ду-кх вай. ХӀара гӀезаш дон дуй. Техкийнаш, ош техко ягнаш динаш. Да, вай дегнех эцца шу ало бохуш. Маржа вола, нохчий Ислам. Хьо муха ву, лартӀа веана йо, жима? Нохчалле веана йо, жима? Со-м нохчи всегда вер. И ма аллара аш, нохчий мотт буьйцуш ду, шаьш нохчий ду моьттуш ду, дӀа ма дуьйло шу дерриге. А гӀалгӀа ма аьлла хеза суна, жӀаьла дуй, оцу схьа кица хезий нохчий? Дела, со воцург мостагӀа воцуш ма висара. Дукха ду шу, просто дукха, дукха. Суна хазахета бакъдерг, вайн цхьа 2 миллион ду олу, суна хьахетарехь шу дерриге гӀуш доцу вай дуьйна. Цхьа 10 миллион гӀуш кхетта там бу уже. Вай цхьа барт хилчахьана тӀаккха нормально хир дара дерриге. Цхьа дерриге дуьне хьан доккхур дара вай. Екатеринас аьлла бара, 5 миллион гӀуш кхетахь нохчий, это угроза всему миру аьлла. Вай хӀинца 10 миллион гӀуш кхетта, ну, а дуьне, я дуьне дац, я пачхьалкх яц, вай цхьа а ма яц, вай дуьне мел ду дуьйна, даьржа а даьржина, гӀуш дуьйна, даккхаш луш Ӏаш ду вай. Цхьа барт бан, цхьа нохчий хилар дуьйна, цхьа движение яккхий дара те вай, а? Нохчий. Да, со реза ву, валлахӀи, укх со реза ву. Барт хилийта вай боьрша нах хила деза, боьрша нах хилийта Делах кхоьруш хила деза. Къамел дан, Делах кхоьруш хила ца деза. Делах тешаш хила деза. Дела вуй хууш дуй. Дала кхоьллина мел долу хӀуманций ларам, тӀалам болуш дуй, хила дезаш ду. Делах кхера оьшуш дац, Дала кхоьллина ду вай. Вай цунах кхера оьшуш дац, цо диннарг любой ма вай дов ма дац, цо диннарг цунна дона, вай реза хилчахьана, всё, а кхера хӀунда кхоьруш ду вай цунах? БӀабом дац. Дела, аз воцург бен кхера, хьанех кхерар ву? Кхера деза, кхера деза боху. И до, иза, ас ислам бехк ма била, хӀинца и до хӀара Аллах до, Аллахах кхера, Аллахах кхера бохуш хӀара, чу еттачул хӀара до, хӀара страх ю, гӀазкхашна дайна. Эц страх ца до, пугать. Вайна оьшуш дац и хӀумаш дийца. Кхетий хьо? Хьо Делах кхоьруш вац боху. Со Делах ца кхоьру дера, со Делах тешаш ву. Ну, Аллахех ца кхоьру со. ХӀунда аьлча суна Аллах хӀумма а яц, суна и вообще, я вообще знать не знаю, что такое Аллах. Я Ӏарбой цхьаъ хила там бу, нохчийниг Дела ваьлла, даиман чохь олуш. Дела цӀе ю иза. ЦӀе яц иза. Цхьаъ волчун воккхавен Дела цӀе ю иза. Дика ду тӀаккха, дика ду, шу хьуна хезар ду, ва Один, Зевс, ва хӀун яхна Амон, Ра, дукха бу уьш дона, там миллионы до нашей эры, там древнегреческий, древнеегипет. Церниг Зевс хила мегаш ву и Дела? Эцхьале. Кхетарий ас аьлча? Дела, ца кхетара, хьо кхетарий ас аьлча? Соьга бан а? Да. Со мо ца кхета, айса дуьйцучунна ду, айса дуьйцу хууш дуьйцуш вац со вер. Не, динан чохь бу-кх иза, Дели цӀераш дона, эр ду-кх ахьа, цӀахь мала цӀераш эр ду-кх, Зевс, Амон, Ра, воцу дукха бу-кх уьш, короче. Древнегреческий, ва древнеегипетский, ва хӀун яхна, ва мун яхна. А вайниг ву Дела, олу вай Дела. А почему именно Аллах дона единый хила езаш ву? Ты мне можешь объяснить? Не, навряд ли я смогу тебе объяснить. Вот так и бахас, так. Пускай у каждого будет свой Дела, лакас. В чём обидно? Хьан Дела аса ца хьехавеш, сан Дела ахьа ца хьехавеш, религия вообще дона, хьеха ца еш, личное дело каждого. Личное отношение с Богом дона каждого. Каша дона, шен-шен хир долуш ма дай массерий. ТӀаккха Дала кхоьллина хилча хӀокху дуьхьа, хӀокху дуьнен чохь цхьа адамаш ду шуна шу, до акхарой ю шуна, до дичаш ду шуна, до лаьмнаш ду шуна, ва хӀорданаш ду шуна, хӀун яхна ду шуна, тигалш ю, лаьттанаш ду, массо а ду, шу адамаш ду аьлла кхоьллина ду боху вайга Дала примерно. Адамаш хӀу чекхдала дезаш дац вай оцу чохь? Хабарга хьо жимма нийса ца кхета моьтту суна, лай вуй, и хозяинах кхоьруш хила везаш ма ву, озалуш хила везаш ву. Делахь, со-м ца кхоьру, цунна абсолютно догӀма. Цунна я дика да, я цунна вон да, абсолютно цунна догӀма дац. Суна я гуш вац. Ну, суна хаьа догӀма, цхьа хозяин вуй хаьа суна, Хьо Делах кхоьруш вацахь, хьанех кхоьруш ву хьо, дийца? ТӀаккха хьанех кхоьруш ву? Будулакашах кхоьруш ву, ца догӀу, и кӀенташ юккъе тӀеяхьуш санна, уьш ван кхоьруш. Будулак ца, иштта мила ву азо? Бусурба са буй маж йолуш? Аллах нути дуьйхьна, и цхьа маж вашин дуьйхьна, цхьа гезаре юккъе, и са понятеш кай будулакаш. По сути, сох кхоьруш ву кхо. Хьан маж йолуш дуьйхьна, хьо и будулак вара, тӀаккха хьо опасный ву-кх. Дала генахь кхабарг ву хьо тӀаккха. А, хьо цхьа воккха пекъар ву-кх. Делахь дуьйхьна, пекъар ву-кх со. Ва, ва. Цхьана дуьйхьна, сий тӀе кхийча вац, я дуьйхьна, цунна дин тӀе кхийча вац, цунна дуьйхьна, декъаза пекъар ву-кх только. Ну, сайна дуьйхьна, новкъарло я гӀертарг вац. Эцуьнга дуьйхьна къамел дӀа ма юьйтур яц ас. Со вац вай хӀума хьаяккха бохуш, цхьа хӀума де бохуш. Особенно несправедливость де бохуш вац вай. ХӀун яа дина, мин яа дина? Аллахах ца теша, хӀун яа дина хир дай, жоьжа тешар, шу Аллах ву дуьйхьна цхьа шашлык шийре, ша хӀун яа дина йире, хӀун изверг ю моьттуш дац вай, дера вай, Аллах. Царна я Аллах, я Мухаммад, я Писание ма яц обарг. Ахар вичу Мухаммад эхь. Царна Писание ца яла, Аллах ву ца яла. Сами взяли эту книгу, написали, всё списали на Бога. Бог сказал, аьлла, лелаш бандит чорш. Ай, ма хууш ма ду, гӀайр Аллахьан дуьйхьна, Чукотка мичахь ю ца, со, например, Чукотка яхьаш ву. ХӀокху 100 баттахь малх дӀабуш бац. О, 100 баттахь малнаш кхаб деш ду ас дуьйхьна. ГӀайр Аллахьан Чукотка мичахь ю ца. О, шайн саудовский дуьйхьна, аравийский, ой, полуостров я йолу шайн климат царна дуьйхьна, шайн ара гӀурт дуьйхьна, до Тора тӀера, Евангелие, хӀун яхьаш, Библи тӀера юмаш дуьйхьна. Гоги яжна Ӏаш йорш, до бизнес йина, цхьа Ӏайтул кӀуа билин. ХӀара идиоташ дуьйхьна, цига дӀа оьхуш и дуьйхьна, и царна хӀун яхьаш дина, доллаш дӀа а кхоьхьуш. Мин яхьаш дина, мин яхьаш дина. Идиоташ цара кхин вер ду шуна дуьйхьна. Декъеш тӀехула дуьйхьна. Когаш бош. Ва, хӀун яхьаш дина, Фирдовс ялсамане вана. Иншаллах, хӀун яхьаш дина, хьо хӀун яхьаш дина дуьйхьна. Декъала хилла, хӀун яхьаш дина хилла бош. Декъеш тӀехула дӀа а оьхуш, Ӏаш йолу хӀума шуна. Эхар вай цара кхин вер ду царна. ДӀало до, наводнение. Я, ну, я себе обарг себе по-другому представлял. Обарг ву-кх со. Законный нохчий обарг ву-кх со. Со халулачо даима алара, цхьаъ ваьлча обарг вер ваша вара, олу со дукха жима волчохь дуьйна. Вот и обарг ваьлла йоьшу со, хӀара дуьне мела ду. Соьлла дуьйна, паргӀата соьлла валле адам дац дуьнен чохь. Соьга хаьттича. ХӀунда аьлча со цхьанне дена Ӏуьйкур хӀуттуш вац, цхьанне дена зависимый вац. Кхетий? Сайн луъча дӀа а вер, сайн луъча схьа а вер, цхьанне депрессив деш вац, я цхьанне цхьа налогаш луш вац, хьо ма дан аьлла. ТӀаккха маьрша адам дуй со? Испытала горя ты сполна, содрогалась в ярости земля. Но судьба... Ватан Алам Султанов, Хаджи-Мурада, вакъара эш. ХӀара Аллаху акбар, хӀун яхьаш дина, хьала, хӀара бид ислам дуй, хӀара бид ислам. Интересы их сомкнули круг, и не вырваться из плена вдруг. Всё сильней сжимает враг свой круг. Сможем ли, Бог Дела, хьо эшарш карзахвоккхур вац техьа иза. Вала, рано чи ца кхетар. Сможем ли, став сплочённым, разорвать тот круг? Сможем ли, став сплочённым, разорвать тот круг? Судьба, ты жестоко с нами обошлась. И единства нет сейчас у нас. Позабыли мы отцов наказ. Война, неужели ты трусливей стал? Неужели волю ты не знал? И поверил в то, что враг сказал. Никогда ты не верь в красивые слова. И всегда помни тех, кто жизнь за нас отдал. Не забудь, без борьбы свободу не вернуть. Не забудь, без борьбы свободу не вернуть. Чечня, отступать теперь нам нельзя. Враг всё жаждет, чтоб была война. Потому пришла сюда орда. Не нужна народам ведь теперь война. Они лучше сеят нам хлеба. Превратите танки в трактора. Время всех рассудит, Бог вам судья. Отзови ты своих сыновей, Россия, зазря понапрасну пришли вы сюда. Зазря понапрасну пришли вы сюда. Чечня. Ислам, а аьлча сакхийтира со, юха дарий ай. Эшаш лохуш. Эшаш лохуш, ца хезира со. Иза, да, хьайн децдо яра иза? Дера, хӀинца ца кхетта со аьлча. ХӀинца хезна йолу эшар ю, хьан детство яра иза? О, ас ма эшаш доккху хьуна эшар. Эс эшаш тӀе хьалкхуьу со. Эцуьнан хас Махьмади эшаш тӀе хьалкхуьу. Но баду тӀом бай, шол тӀом баьлча, тӀаккха цхьа гур яшший, мур яшший, хӀунда аьлча Аллах Дела, везан Дела, бохуш дӀабийбелира уьш. Имам вацара оза лоьхуш? А? Имам вацара оза лоьхуш? Имам Алим Султановс Абу Зайна малаца эшар хаза ян локхуш. Дала гечдойла цунна. Амин, амин. Хас Махьмади 70-й году йолу эшаш хаза ян, Хас Махьмад веза ян Хаджимурадов? Хаза дера. О. Ца ма яра детство. О. ТӀаккха. Юха шолгӀа тӀом боданчохь АллахӀ Дела гӀазот а, гураш, хӀунех бинарш бохуш дӀабуьйлабелира уьш. Делан цӀера любой тӀом болабале. Делахь яцара-кх. Ялла, воккхар ала доцу, цхьаллиг цхьа хӀума дацара цигахь дуьйна. Дела, Ӏобал, сан ма гатден со уьш. Делахь хьуна аса ца кӀезиг гатдера. Сердце билось волной, в нём месть за народ закипала. Мужал Зелимхан, сердце билось волной, в нём месть за народ. Вай тогӀара эшаш йош, и тӀемлош, Аллаху акбар бош. ХӀара 600 лет дон, кагийна болу бусулба дин хьалаайна нохчий бош. ХӀара Аьрзбин Абу Бакар хӀара къийсаш дӀайийлалира-кх дон. Ва шу деш шун дон, 500 миллион дон, къийсаш дон, нохчий дон, шайн букъ нисбаллалц. Шайн вара ден нале цетташ дон. И был он грозою, страшно. Ельцинна дон, детваш йош дон, тахана Путинна детваш йош, маралех схьа шу кхар къийсаш дон. Это внутреннее дело России, бош, дей? А вай дон, палестинцаш, малестинцаш, сирийцаш, хӀунех деш бара дал дийш ду-кх дуй? ЧӀийча бу, чӀийча. Сан цхьаллиго цхьа бусулба ваша вац, цхьа а вац, нохчий бу, сан вежарий яьлла-кх ас. ЦӀена нохчий буй, остальное меня мало колышет, бен. Адамалла йолуш верг, мила къом валахь бен, и суна тӀегӀерташ вуй, тӀелоцур ву, хезна долчу гӀо вастал дийр ду. Тюрьму их посадили. Яр будулаьг ши, ура каких будулак, пол Китая. Хлебнув горечь жизни, он бурю взмыл и выбрал дорогу абрека. И пыл его сердца уже не остыл на вздыбленном стремени века. Отец, мы не будем здесь долго сидеть, мы стены тюрьмы подкопаем. И вот уж о нём разносится весть. Зелимхан на свободе гуляет. Кровавая бойня на рынке Чечни, и слухи о ней забродили. Тем зверством все были поражены, где 27 горцев убили. Наутро друзей Зелимхан всех собрал, состав гудермес грозных встретил. Мундиры одетых он с поезда снял и 27 пулей пометил. Хвастливо Вербицкий, смеясь, говорил: «Абрек у меня уж в кармане». Ну вот он записку его получил. Сегодня я буду в Кизляре. Я деньги из банка хочу увезти. Меня там ты встретить можешь. И если ты хочешь мундир свой спасти, ты встрече себе же поможешь. Вино на балу всякое лилось, но гром прогремел стазванный. Ограбили в Кизляре действительно банк, с полковника сняли погоны. Ограбили в Кизляре действительно банк, с полковника сняли погоны. Хьайдадара, хьайдадара, хьайдадара ган. Хьайдадара, дай, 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 дай. Хьайдадара, хьайдадара, хьайдадара ган. Хьайдадара, дай, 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 дай. Семья Зелимхана подалась где-то. Абрек посылает прощение. Услышал отказ, тогда Зелимхан готовит такое же мщение. Он сына полковника прячет в залог, вернуть в обмен обещает. Напуган полковник поступком его, семью назад возвращает. И помнит погоню над Сунжею мост. Кольцо вражьей силы всё уже. И встал на коне Зелимхан во весь рост и прыгнул с моста прямо в Сунжу. Враги сатанели в бессилии зла, когда ускользал он бесследно. И слава его всё росла и росла от каждой нелёгкой победы. Больного абрека в пещере зажав, в тройное кольцо окружили, и тысячи пуль понеслись, совершав солдатских винтовок служивых. Он метким выстрелом бил по врагам, не дав подойти к пещере. И только рассвет над землёй задрожал, глазам никто не поверил. Казалось, рухнул убит Зелимхан, и цепи рванули победно. В черкеске бревно лежало, обман. Ушёл Зелимхан незаметно. Предателю пулю в сердце послав, он песни врагов своих встретил. Не знал он, что смерть его рядом посла, но смелостью он ей ответил. Как призрак кровавый падал, вставал, врагов своим видом пугая, и ужас, и страх нам всех нагонял, пули в цель посылая. Молитвы шептали неслышно уста, абрек умирал смертью храбрых. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Валбала, баллаху, валбала, руссаби. Да, гечдойла, Зелимхан, я об буто, о муху, ларвайо. Маршо, осу, лыгу. Было благородных храбрецов. Да, маршо, маршо. Когда умы её не занимала, трусят горца или вредных псов. И балбалай гӀо дина, нохчийн къоман къонахошна тӀаьхьа кхеташ, и когаш хьоькхуш бохкуш бу хӀара суьйлий, и балбалай тӀетоха гӀерташ. Массо а хенахь балбалай олуш белла бу и къонахой бохуш. Али дац де, мисал дина, къонах хила йиш яц. Ва, хей, хӀун хилла хьоьца? Только а чё, сразу карзах ма вогӀу. Меч в руках держать. До восхода на вершине Малхис бой готовый должен был стоять. Если что не сможет срок явиться, непреклонен был закон тогда. Должен жизнью со своей проститься, покрыв позором имя навсегда. Предки волю чувствам не давали, в них знали, порождения духа нет. Кто в рабство чувствам пал, тот верно знали, воином не будет тысяч лет. И, как обычно, как-то на вершине зарёй собрался весь вайнахов род. И услышно, как кричат старшины: «Доложите, весь ли здесь народ?» Тут дозорный крикнул: «О, мудрейший! Кто-то скажет, к сроку опоздав. Пусть предстанет пред судом старейших». Передан приказ был по рядам. Три сотника, три седых казбека сидят по пояс в длинных бородах. В каждой их морщине мудрость века видна, хоть наложили их года. В горах община правит не единый, так повелось у нас в глуби веков. Коль мудростью прославил ты седины, ты здесь увидишь вескость своих слов. Уж грозный суд готов начать дознание, и словно меч разящая их речь готова вырвать тяжкое признание из горца уст, затем на смерть обречь. Как крик дозорного опять раздался: «Всадник на дороге виден мне». Но в ответ никто не отозвался в наступившей мёртвой тишине. Судей удивлению нет предела. Вот напасть на нас Аллах наслал. Не разбирал наш суд такого дела, чтоб горцев сразу двух на смерть послал. Пусть второй там подождёт, сказали. Молвил первому: «Ты отвечай». И затем степенно замолчали. А горец молодой свой сказ начал. Я девушку любил в одном ауле, и тем же отвечала мне она. И будь на то теперь Господня воля, женой моею стать была должна. Но горе вдруг негаданно-нежданно свалилось на меня и на неё. Всем вопреки отказам, нежеланиям, насильно замуж выдали её. Но знал я, как меня она любила, знал, пока на свете я живу, что никогда она бы не забыла меня ни в снах, а также наяву. И я подумал, счастье, может, всё же с моею смертью ей дано познать. Ведь счастье мне её всего дороже, и потому решился опоздать. Судьи молча лишь переглянулись, на лицах не прочтёшь их ничего. Но искоса на горца всё ж взглянули, затем промолвил: «Увести его. Пускай к нам приведут того второго, что закон нарушил вековой. Пред тем, как мы его осудим строго, пусть он поведает рассказ нам свой». И горец начал: «Судьи, я женился недавно, думал, я навек осел. Казалось мне, что ангел поселился в мой дом, что я на троне счастья сел. Вдруг узнал я, что, любя другого, она насильно вышла за меня. Но мне не надо счастья ведь такого, хоть с ней законным браком связан я». На несчастье двух людей безвинных я своё возвесть не захотел. Но как же быть мне с узами святыми? Ведь разорвать их позже лишь удел. Пока я жив, не знать им было счастья, его могла лишь смерть моя им дать. И потому безропотно согласия сегодня я решился опоздать. Три дня, три ночи судьи совещались, не зная, что ответить сынам гор. Но вот явились, вот перешептались, и, наконец, объявлен приговор. Обычай тот, что губит благородных, известно, благородства сам лишён. И потому пусть знают все в народе, обычай сей отныне отменён. И потому пусть знают все в народе, обычай сей отныне отменён. Аллах, кхел йойла Шарипат ца везачун. По законам Шарипата Ӏа ца лууш верг вуй, Ӏарбой лай хилла. Хьо нагахь води, иза Ӏарбошах. Хьал намаз тайи, Коран чохь йоцуш. Буто, буто, со, блин, хьо тхан гараж чохь хӀун прожект ю, хьан дийцахь? Хьо мотор хӀун деш волу тхан? Ас любой хӀума доккху моторан, любой хӀума. Там да азам хар сон, ну, тахана хӀун деш волу? Тахана ас мотор баьккхина цхьана машина чу, коробка хьаяьккхина ас, цхьана машина тӀе головка баьккхина ас. Это, цхьана машина Особо да, чмо са хаттар. Цхьана машина зажигание полностью йо ниссина, заводской настройкаш тӀе сбросить йина. Хьалаташ до холодильник йина, летта яц ца ховш. Вообще холодильник бо, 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 а? Иштта капот хьа ца йилча, шу чохь мотор летта бу бац ца ховш, дӀанисса. И доккху ас сайн карьеран Эльбурах яццана. Вообще зажигание боху, хӀун боху ду хаьий? Ну, я так полагаю, что-то зажигается, да? Ну, ну, гуан, деш ю Ахмад, и зажигай боху. И вообще, зажигание муха нисо еза, вообще понятие я машина. Вообще, беда яц любой. Валлахь, у меня есть теоретические такие мысли. Вообще, мас меттиг ю хаьий вообще, представь, да, мас меттиг нисво еза хаьий. Зажигание. Вообще, заводской настройка, тут сбросить, я? Вообще, из мотор тӀехь массанхьа меттиг нисво еза хаьий. Шайиш цхьаьна хир йолуш. Ца хаьа. Аллахо ца хаьича, дукха просто, а де дукха, а де дукха. Аллахо ца хаьича, хаьа, тоже. Собар де, хей. Ӏуьргаш тӀехь хуьлу-кх цу тӀехь нисдан дезаш. Те коленвал буй, цунна мотор тӀе хьабош цхьа Ӏуьрг ду агӀон тӀехь. Иза коленвал бац цу тӀера, иза Ӏуьрг чу таӀ бойуш тӀера булли, замкнуть, зафиксировать, цу тӀера дӀаволой хьо. Зо бернаш дац, цу тӀера зажигай, распредвалаш тӀера. Вай долуш кийв тӀера меттиг. Короче, къаьхьа де дукха цигахь дан дезаш дерг, уьш нисвой. И шайгахь цхьаьна ца нисвой, цу моторо боху ца боху, постоянно. Хьала а даьлча ца лета. Маховик тӀехь ю меттиг. ЧӀогӀа ю просто, чӀогӀа ю. Буту хеш ву я? Марша вогӀу, Абаг, марша догӀу, масу, дера ву, дера ву, Абаг. Хьо са хьажа са вон бохуш, хьаро. ТӀехьа хьан вогӀу. Я, хьо чохь волчу и дуьйцуш ма ву со, хьажа са оьцу аьлла, короче, сан загранпаспорт даьккхина, вашин бина болу барт, царна дуьйна Польше дӀавеана, я со ахь дуьхьал вогӀур ву аьлла, кхин хьо связь ца ваьлла, хьо метте Польше границехь лаьтташ ву-кх со. Беларусь ша шайн границехь ца варчу, дочара хьайн дуьйна. Вай, со волчу шу ца элира, со волчу шу аьлча, общество кхеташ а та бао яц. Шайга дӀадуьйцу кхеташ ма бац хӀорш. А, буту. Цо шест ала курва, да? Массо ма аьлла. А, зажигание юьйцу. Тохара кхо чӀог йолу велосипед тоя ца хаьа. Ош до инкубатор санна хьуьжарш чухула ара а яхна, хӀунда дина бо иш Ӏамин до, ситма векера историяш Ӏамин, а кхин ма хууш яц. Тохара велосипед зӀе дӀаяьлча, зӀе нисъяь ца хаьа, кхетий хьо? Ахь хӀун зажиганиеш, хӀун маховикаш ду, хӀун трамлераш ю цхьа хьо гӀана? Да, Абарг, Абарг, со хаьа хилча, тхо даши ши куьг бехдина дац машен тӀе. Кисан дуьллу тӀе хӀутту, догам етт дора цо, ара иштта хӀунда ца дахь, йо, шу дов долу. Тхо нанас, короче, юне берте валуьйту, машар бой. ТӀехӀоьттина цхьа олуш вайга вообще болх болуш ма бац вайга цхьа иштта, а иштта хӀунда ца до. Вай суна иштта гой, суна кхечу кепара ма гой, хӀора адамийн цхьа шен кепара го-кх. А там иштта де аьлча, вайга ца дало уьш, со велчи, со цунах гӀуллакх ца хуьлу. Буту, та, Я, вохеш вара. По хадисам, по Корану, вообще, что ли? Ага, по хадисам, Аль-Буракъи коленвал нисвой бара. Буту, цхьа анекдот хазна хьуна. Цхьа накъоста машина хьавогӀуш дурдом, ну, боргӀане юххехула тӀехволуш хилла-кх, короче, чӀог хецаелла-кх цунна. ТӀаккха хьерабевлла нах а чуьра, короче, нагахь кертан тӀехула лелхе, сехьа лелхе, цара, короче, дуьйна, зенаш до дӀа а са бохуш, шен цунах кхоьруш, шен куьйгаш дега а деш, короче, чӀог тӀера хьаяьстина цо, запаска хьаяьстина, тӀеелча, балхеш карош ца хилла-кх хьуна, шен кхералла дӀасакхийсина. Керта вала хьа сехьа къе де бахара цхьаъ, олла хьуна аьлла. Кхаьб шен вега а веш дуьйна цо кхоьруш, дера чӀог кхийца волуш вара со, балхеш ца карадо-кх суна аьлла. Ва тӀе вукху кхаа чӀорге тӀе цхьацца болх хьа а басса тӀе Ӏозаде, эле бара, Ӏераваьллачо. ЦӀа кхаьччахьана тӀаккха хьайн ваша бисина болу дона. Биъ болх дона тӀе Ӏозора аьлла. Кхетий хьо? Ош, ишак яц, цу тӀе ховшина цхьа бахуьйту нах ма бац ош. Это, иза ишаккан хи мало дезий, иза ишаккан, короче, цхьа яа хӀума яа ву езий, цхьа тӀе хьайхал дац. Хьо волчуьнга Ӏуьйре ю или буьйса ю? Собар дела, со волча. Собар дела, хӀинца вай хьуна гойтур ду кху дала. Ой, ца, хьо гарачу, араваьлла вац. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьо хьала? Дика хан йо, араваьлла. Да, ма буьйса, буьйса ган. Ара? Машалла. Погода вой яц бахьана яц. Машалла. Машалла, чӀагӀло погода. Машалла. Та обострение чувствую, там сюда. Полнолуние бахьана. Со полнолуние, полный хуьлу. Энергия я метта ца хуьлу со. Хьекъал дӀа метта ца ховза, доьналла дӀа метта ца ховза. Собар ца ховза тӀаьхьа витан. Собар оьшуш дац, собар терпилашна оьшу. Терпила вуй, ва? И собар, собар терпилашна оьшуш ду собар. И бусалба нахана деза собар, терпилаш ма вийш. Нохчашна собар ца оьшу. Хьуна хьайна хаьий или ты как-нибудь хотя бы догадываться до я? Ас любой стагана доказать до-кх, со санна могуш стаг ву лаьтта ког боккхуш воцу. Хьавалуй а лоьраш, бойзо а лоьраш. Вала хьаба психиатраш, лоьраш, ас любой чунна насихьат до-кх. Дела. Дала лар вай. Цхьа ма ала соь, цхьа ма иш долу бер. Казах муа, собар, собар хила, давай, авари, цхьа. Не, собар де, собар де, бакъдерг. Йийр яц, Аллах. Валлахь, хьайбате, зайн, коча. Бакъал боху, ремень тесна. Бакъал ма дийца, собар. Ас бакъал боху, гӀуллакх, хи, аш ву ремень тесна, аш вес ваха ца ваха ремень тесна. Вистова? Яхьечу вара. Хаза, ас боху, ишша долу бер ца вуьсуш, 53 ша долчун, шен ден, шен йоӀ ца вуьсуш, карабаьхкина, зударий насилать беш, лелаш буй могуш волуш, бакъдерг ала. Давай, а хӀинца хьаяьллина сценарий, дика сценарий. Просто хьоьга хӀума ца боху. Зачем ты это полнолуние, эти мраки? Не, ас ар мила вуй чу ма ца боху вайшимма, цхьа персонаж ва вообще хьоьга кхоьттуш ву со. Иштта, ишша долу бер дац, 53 ша долчун цуьнан. Могуш воцуш вуй, могуш воцуш вуй. Йо, бута, жуьчаш хӀунда хоьттахь соьга? Тхойши оцу кхузахь, кхуза дукха нах ма бу Ӏуьйш цара. Вай, цунах педофил, цхьа дош аьлча, цхьа дош аьлча, ма олу цунах педофил, иштта болезнь ди. Йо, педофилия, сексуально, ладугӀа, вообще, психическое, ладугӀа, собар де, психическое расстройство сексуального характера. Людей с такими отклонениями, ну, вообще, клонит, вообще, масть хуьлу боху церан, с детьми до пубертантного или раннепубертантного возраста, то есть сформировавшийся плод, и шай кхетам бац, лаам бац, и орган сформироваться дазйо бераш дац, цаьрга влечение хуьлу боху иштта придуроки. Дела, Дала, Дала хастам, хьо уллехь цхьанхьа воцуш, Дела ву. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. А он сеги Могуш воцуш. Могуш воцуш, могуш воцуш. Со озер ту вай чу чӀала. Могуш воцуш, пайхамар ву бохуш, лелар вуй де. Буйса, дика плевать, до. Серьёзно, нормально. Ну, дийнахь со ца ваьхьа аравала, муджахӀидаш бу со лоьхуш, лоьхуш. Это, чӀерий, иштта цхьа материться даш, парма, шурма бац. ЧӀерин хези вообще, вистхуш хен. Ас удочка хьа ца хьо цига, цӀулли тӀе волу, балбалай доьш, шаьш хьалдолхуш. Аллаху Не, а реально, реально, вистхуш хен, хези чӀерин, или ца хези, миф ю. Хези дер, ничего, къордун ца мотт, те лергаш ца дино. Давай, тӀаккха цигахь мохь бе, тиш хир яц, Telegram чу, чӀелац. Ас и чисти вай, балбалай дац, и деш, сас хьалдолхуш шаьш. ЦӀудачка ца оьшу со. Килограмм по 7, по 5. Пустыня баха вара хьо бохуш. Не, пустыня дӀахьажо дезаш дерг, ара вай дахкаделла Ӏарбой дин ду. Цу Ӏарбаша шаьш шайн пайхамарца тӀулгаш хьоькхучу хьокхуш доцуш долу. Церан бизнес ю. Ара вайн чу ди тӀехьа тӀемира. Паника, а? Вай, паника ма, бакъдерг ма ду. Шу довла паника, бакъдерг дуьйцуш. Пух дӀайолу. И жоп ца делира суна, ишша долу берца, 53 ша долуш, вообще дӀахьоьжуш, цхьа лаамаш цуьнца берг, и цомгуш вуй иштта. Ва, догма. Вай, сен ца аьлла шу, кху шу, хӀун хуьлу шу? Хьажа, хьан йоӀан цхьа ишша долу, Карзах ма вала, цхьа тӀекхийда. Нормально, да, тема, давай, слушай, блин, давай цхьа реальный тема. Собар де, собар. Хьале, ма доккху, ма доккху дика хан ду соьга, ницкъ болуш, хьажа, Аллахьига боцу ницкъ бу соьга. Хьажа, хӀинца хьан доьзалхо вац, Дала тӀе ма даийтойла аса, хилийта аьлла, Дела ца бо, кхерчаш вац, хьоьгуш вац, Дала тӀе ма даийтойла царна. Хьан ишша долу беран, Хьан лулахь йолу цхьа придурок яц, цӀанге кхаччалц машина хьал мех деш. Иза, короче, тӀекхийдан-кх. Короче, иштта тӀекхийда гӀиртан-кх цунна, иштта кхоймарс деш хилла суна сен ца мега аьлла. А иццехь паника вер ма вара, вара иццехь эр ма дара, дари иштта могуш яц, ара е езаш ю, ара дӀаяьлла хӀума ю бохуш, иццехь паника йоккхур ма яра. Ну, хӀокхахь ала хӀунда ца даьхьа шу, хӀокхахь хӀун ца тоьа шуна, пух ца тоьа шуна, я лохкеш ца тоьа шуна, почкаш ца, я хӀун дӀайолу шу хӀокхахь. Пашвал чу хӀунда юзу шу кхузахь? И пайхамар елахь, тхо да валахь, шу да валахь, шу варий да, сан варий да валахь, таг ма яц, и хӀума дуй, и хӀума къобал деш. И хӀума лелийнарг ма зо. И хӀунда ца аьлла шу? И хӀунда ца аьлла шуьга, алиш? И дӀаяьлла хӀума ю хӀунда ца аьлла шу? ДӀаяьлла хӀума ю-кх хӀинца хьайийча история чу, сценарий, всё неприемлемо, всё закрыли, хӀинца хьадийца муьлхха чӀера вац. Пайхамар, пайхамар ю хьуна. Вай шу сацо дуьхьал барт ца бинера. Всё, давай. Хьадийца шу, ца хьийца. Муьлхха чӀера бу, вац план ю тахана. Тахана усач, мекхаш дерг бац, мекхаш дӀадаьлча вала со цу хьалме. Усач лаьцна, со бусалба. Мекхаш хилча кефирский ма дуй, Жовхар кефир вара, тхо да кефир ву. Ва, короче, дукха бу-кх уьш кефир. Ара, Абарг Зелим кефир вара. Цу мекхаш гинера. Усач хьалаьцна мекхаш дӀадаьлча, хьалме дӀадаьлча, муджахид ву вала со усач. Да, да, ла, ла, ла. Буту, хезаш вуй хьо? Хеза, хеза, ба. А, хьо хастаг дуьйцуш ву, а, нийса ца дуьйций. А, цигахь муха дара гӀа хьуна картина? 6 шо кхаьччу хенахь, и цу да-нана долчу а вахана, хӀара йоӀ хьала Ӏар шу, шуьгара кхаббаш яц аьлла, хӀан-хӀа, ша шица дийна ду аьлла бах да-нанас. ТӀаккха цунна и шо кхаьчча хилла бах, тӀаккха да-нана а делла хилла бах, юха хӀокхо, короче, ду, хьан аьлла, кхаьбна бобер ду бах, я Ӏайша. Астагфируллах. Ма къинхетаме ву, ала? Ма къинхетаме ву. Так что искажать ма е историю ду. И мича вовши вуй со, Макс? Обар. Обар. Обар, сон вац суьйли, Со суьйли гӀун веа. Эбарг, эбарг, ахьа дуьйцучу кепара, и мичахь дезаш дара те, хьо кхара шайгара дийцам, цхьа чӀогӀа дика кӀант вара бохуш. Ва, цхьа хьадис, цхьа аят, иштта дика кӀант, чӀогӀа эхь хеташ. ЧӀогӀа гӀиллакх долуш кӀант вара оха. Ой, суна и еш лара, эбарг, суна еш хаза хеташ, ладегӀа кӀордина суна туьйранаш нехан. Эс еш железобетонно уверен хуьлу со. Это железобетон, хӀунда аьлча сайгара дуьйцуш ца хуьлу, хьовса, ас хьавал вай хлеборезка яц, иза аят чу, иза хьадис чу, бӀаьб чу тӀе йо колодец, бу дахьачу санна. Со уверен хуьлу айса дуьйцучунах, айса сайгара дуьйцуш ду. А хьокхара дуьйцуш дерг соьга цхьана а дезаш ца ло. А, вай ара, Буто, цара хӀора вай, мичахь ю достоверная информация аьлча, жуьгташ, и дӀалачкъийна, жуьгташ дон придумать дина шу, хӀинца дон юьйцуш еш олу. ТӀаккха шу 2 миллиард хӀорш нах яц тӀаккха шайн дин ларо, жуьгташ цхьа шайн дин ловзадойтуш. Яц, 2 миллиард. Миллион, 16 миллион, ял Израило дон, го баьккхина 500 миллион дон, ара акхаро дон, меттахъйола ца яхьаш дон, латтор яра йош, нах яла Ӏарий. Ош ишяк шу. Обарг, обарг. А хьо волчуьнгахь тоже полнолуние или что? А, да, всё, да, оборотень хуьлуш, и тазиннет кисна, и полная луна хьакхету, оборотень хуьлуш, дозу со. Ай, полная луна хьакхеча, егге, маш шайги до, яхло до, оборотень хуьлуш вах. Ага. Это? Кхет, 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 конечно. И тазин собар бия, да, хезар вон, со, уш хезар вон, да, ау, ду. А, хезар, а. Даже боятся вы? Ассаламу алейкум, даже боятся, не знаю. Да. Давайте цхьа позитивный хӀума дуьйцу вай, ну, юха цхьа шуьйцуш хӀума дуьйцу вай. Да, барде, нормальный хӀума дуьйцийта. Ассаламу алейкум, безлой аьлча, хӀун ала деза гӀайгӀа? Юха ала, хӀун элира? Цуьнара догӀун цхьа целый табун лаьтташ ду-кх вай. Цхьа тӀе а веана, ассаламу алейкум, безлой олу-кх вайга. Дуккха ду-кх вай лаьтташ. Цхьа вай цуьнан дуьхьал хӀун ала деза гӀайгӀа? Со, блин, хӀинца табун ду лаьтташ, цунна тӀе а веана, ассаламу алейкум, олу, берзлой. Ну, толпа ю лаьтташ, толпа, нохчий толпа ю лаьтташ, гӀоппа, кӀентий бу лаьтташ. Ассаламу алейкум, безлой. Цхьа тӀе а веана. Ага. Цхьа вай хӀун ала деза цуьнга? Ну, наверное, ва алейкум салам, да? Ау, ала деза. Безлой яц? Смешно. Да ладно, смешно. Элементарно хӀумаш ца яц, тӀаккха шаьш цхьа бусулба ду бохуш лела шу. Представь. Да. Давай, тахана, бутто тахана чӀер лаца вуьйш ву. Как ты думаешь, са гӀуллакх хир дуй те цунна? Или удочка гайна вору те? Сен, неӀ гирий хьуна? ДӀавоьдуш бу, неӀ гирий хьуна? Мел шера барий, мел дика барий неӀ. Да, гира суна. ДӀакхочур вац моьтту хьуна, да? ДӀакхочур ву бер, бер кхочур ву. Дела, да, иншалла. ДӀакхочур ву. Ай, ас иншалла ба. Ну, иго теншн, ну, хӀун ду хьо, слушай, карзах волуш ву. Бет волуш ву, ну. Потихоньку лерг волуш ву, ну. Да, хьо эга, хӀун эга дийца? ХӀума ца барес. Эга хӀунда эга элира, а? Нет, да ладно, приехали. А дов, постоянно цхьа дов дала вайшин, юха, заметить, не? Дов да, дов да, цар дов, но нохчий вай, ай, нохчий тӀе хьо сацахьара, хьо дов диял ялахш, юха сиял ялахш, а нохчий гӀоло, юха дов, хӀун ядан гӀоло, загоро, я там, къаьхьа дес дело бохуш, всё равно вай лугйош Ӏийна со. У, дер веза, де, хьо сан гуш везарх суна. Ца карвах суна. Мичахь ву те хьо? Цо Чукоткехь ву, Чукоткехь ву лаьцна, цхьа жим хӀокху движение йоккхур ю, эшна ду. Со схьа бен ваь вац хӀокхахь. Сенга ву? Чукоткехь хьо хӀун ву? Ва де, дер ву. ХӀокху. Цигахь хӀун деш ву? Дудаевс позици лаьцна, аьлла, хьан ваийтинчохь массарна вицвелла меттахь виснарг со. Да, цара гена вехна. Ну, хилла дуьйна, короче, дуьйна, дӀа чу хьоккхур ю, короче, дуьйна, Чукотке дӀаваллал дӀахьажийна ю со. Вана, хӀун хьажийна ю та? Может быть, цхьа лишний хӀумаш дуьйцуш вацара те хьо цигахь? Вацара дера дуьйна, вай дуьйна, Краснодар, Ростов, жай, хьайоккхуш, Кремле, да, Ичкери, Божтаьр, байракх дӀа а тухуш, движение йоккхур ю аьлла. Массо а Астрахани, Мастрахани, массо а метта дӀа со дуьйна, Чукотке хьажийра-кх. Иштта метта висира-кх со, короче. Ош я шайгара гези дуьйна, Дудаев дуьйна, кинут, йода, йода. Со схьа висира-кх со меттехь. ТӀаккха хьан юхалан план я? А. Со пока дуьйна. И дин ма боху, и жовхӀар, и ваӀвас веш ву, хьавай веш ву бохуш, Ӏаш ма бай дуьйна. Вот и хьавай гуш. Мила ву цига ваӀвас веш верг? ЖовхӀар ву. Сенгара? Цигара. А? Цигара. Дала Ӏийса ма сан дуьйна, хьалаваьккхина, кӀелваьккхина вуй. ВаӀвас веш ву хӀинца кест. И ца хаьа хьуна. Ну, дика ца хеза суна ахь дуьйцуш дерг. Лергаш цӀантиче хезар дацара? Я думаю, это связь дика яц моьтту суна Чукоткехь. Чукоткехь связь вообще дуьйна чӀогӀа ю. ХӀокхахь санна связь йолуш меттиг дуьйна. Вайн цхьана меттехь яц. Свобода, ЖовхӀар цӀа вогӀур ваьлча, тешаш вацара, вац? Вац, да, схьа ца тешаш. Шаьш бу, буто. Велла вац, цуьнан дакъа дина дац, хӀун яа дина дац, бохуш дуьйна Ӏаш бу. Ай, цӀа вогӀур ваьлла, цхьа а ца теша. Хьо двойной стандарт. Хьо тӀаьхьахуьйсу хьо хӀума. Иди келин, иди келин, зачем тебе? Делахь, жовха цӀа вогӀур ваьлла, теша ву, я бусалба вац, цунна ийман заӀап ма ду, цунна нохчалла кӀезиг ма ду. И цунна лоьраш дуьйгина, двойники ма ю. Эцо шен бух ахка безам ма бу, бахьа бу тхо. Да, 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 анализ. ДНК яьлча ца Ӏаш, анализ ца бӀайрезина шайга. Хьо собар де, хьаж цӀа вогӀур ву аьлча, ма теша, кӀай гора. А, иза сказкаш олу кхара. Иза сказкаш бах. Собар де, и шахтехь пайхамар седьмой небо тӀе вахана аьлча, теша яр, вот седьмой глава. И шахтехь ца вахана, важа Аль-Буракъ тӀехь вахана. Ай, йо, оцу речке дӀа тӀекхаьчна кхин гена некъ буй хьо бу? Со сан речке тӀекхаьчна вахана, Ислам. ДӀадала, дӀадала. Шу тамашийна бусалба нах ду. Со уже со хи Ӏаччайна салат я вал къаливе. Шу теша, шу теша. Дела бо, кечу, кечу, оливье ца яа, со ваьхьар вац шуна юкъахь. Салат, оливье, винегрет юуш ца Ӏа, хӀуш шу кхераме нах ду. Открыто жахӀале яц. Ас цхьанне хьадисаш ца теша, аяташ ца теша, и жуьгташ яздина ду бах. До цхьа Закир, Шнайки, Майки, хӀун аьлла бо, цхьа мукъадах дона, цу дӀа а хӀоьттина, цо юьйцучу, цунах Дела а вина, цунах тешарш. ХӀун аьлла, мила вара? Обарг, обарг. А по жизни чем занимаешься, Леша? Кроме военной службы, что хобби, да. Обарг, обарг. Обарг, ой. Обарг. Чтобы он выжить, мударь, приходится грабить, чтобы он предохраняться, приходится убивать, варить. Муба, джентльмены, да, удачи, кино гинея он. Сколько я их резал, сколько перерезал, барец, сколько душ я погубил. Давай, суна, короче, суна наказание ша, статья ша, хӀинца придумать йина я, цхьанне пачхьалкхе хӀинца са преступление ша. Маршалла ду шуьга. Буту, хьо хьажах теша вац вазе? Я хьажах теша вац аьлла гой? Я маршалла. Цунна ийман заӀап ду. Цунна И цхьа хӀума интересно дара суна. И хьалха цхьа хьоьца эртин зиярте леларх нах. И вообще и юкъара дӀа хӀунда даьлла цу кхечу ма вац, цу шайга ас хӀокху, ну, чохь тумсо хазитар ву. Любой ахли сунна вал джамаӀа. Цунна васт карайогӀу Нохчийчохь. Иза хьаьрча хьаькхар дӀадаха дезаш ду аьлла, цхьа шеко йоцуш, тумсос уверен деш къамел ду кхойгахь. А ас юха тумсона иза дахьийтинера, пайхамар шен, не делайте, короче, там, где могилы, короче, царах цигахь молиться а ма де, царна тӀехула гӀишлош ма е аьлла, пайхамар вац, цунна тӀехула гӀишло йина, цхьа деши хьаькхча санна хӀумаш а, цхьа Ӏуьргара салмаш а кхуьйсуш. Тумсо хьо таг боьрша яла хӀара дӀаяккха аьлла, иштта хилла иштта пайхамар каш тӀехула, Ӏайшатти каш тӀехула, асхьабаши кешнаш тӀехула йина йолу гӀишлош, хӀорш хьаькхна дӀаяха еза аьлла, хьо таг боьрша яла, дош ала, тап, дӀавайна. Да ладно, заблуждёнся, вона, ца, ши паргӀа дӀайом йо, ца вити къас. Дела, шуьга ладуьйгӀуш кхеравелла, оливье яху, хин салат, я. Салат шуьга ладуьйгӀа ваьлла вац. Да, ца тамашийна, каза веккхе. Заблудился. Шуьга ладуьйгӀуш, эга а веш. кхералой, да, то есть дуьйцуш долу хӀуманаш. Салаташ, оливьеш, винегреташ. Ну, если он чӀера лаца юьйцуш вацара, он оливье стенгахь карийна? Да, багажник чохь хилира. Тумсос аьлла аьлла дӀадаьлла дезаш ма дац, юкъара кхета йогӀу. Цхьа хӀуманна тӀехула дӀа ма даьллий, хьан тӀехула даьлла. Бусалба дин тӀехула. Тумсос шнир ю. Тумсос бакъдерг боху цигахь. Со реза ву цунна къамелан. Но иззага по отношению пайхамаран асхьабаш тӀехула йина гӀишлоший, цо уьш а дӀаяха еза аьлча, тӀаккха суна Тумсо таг хетар яра. Суна бусалба хетар яра Тумсо. Вуьшта проститутка ду Тумсо. Нохчийнаш йоху кхара дӀа, а цигарниг дӀаяккха еза цхьа а таг яцара. Рамштайн ву йоху чохь хӀоттий, просто YouTube чу язда, сан канал чохь ю, ас чукхоьссина Тумсо гош дӀаяха. Просто могила пророка, могила асхьабов аьлла, просто чу яздича. Сотнями видеош ю-кх. Это пайхамаран цӀийнан тӀехула базанаш йина. Вукхо ма е аьлла ду шуна уьш. Кхета, шайн пайхамара ешаш ма яц уьш цхьа а. Буту. Сабар де, нохчий ислам. Буту, марш вогӀий, хьо хезаза ма дика хан яло вайн. ХӀун ду вайга? Дера, маршо, хӀу. Дера, со мичара ву баьря, нохчий? Сабар, сабар де. Цундела, цхьа со воша долчу хьошалла. Хьашо вай веш ву. Даим TikTok чохь, да, веш ма дуй, но нет-нет, кху чу вогӀуш, хотя бы маршалла кхобуш, салам кхуссуш, иштта хила веш ду. ХӀун хӀоттий бара, кхин цхьа зама? Могила пророка Мухаммада, асхьабов, сахьабов аьлла. Чу язъе просто видео шаьц. Пророко ма е ма аьлла уьш, гӀишлош, кешнаш тӀехула. ХӀокху пайхамаран цӀийнан тӀехула, кеш тӀехула, йина уггар йоккха база. YouTube чохь ю видео? Сотнями ю-кх. А, мега дойц хьожун со. Нохчий ислам, со Хорватия ву-кх данный момент. Хьо варий хаьттинарг. Хьо суна тӀехь вогӀуш вуй? Ву, хьуна тӀехь дӀавогӀуш ву со. Алхьамдулиллах. Хорватия ду. Хьо цига муха кхаьчна? Да, сан новкъа ваьлча дӀакхечира со кхуза. Да. Дела, чу сам догӀур ду, кхин цхьа жимма сехьа ваьлча. Ислам, эц Европе хьо муха кхаьчна эр дара яхь? ХӀун бахьана долуш кхаьчна хьо цига? Дела, оцу тӀом болуш хенахь, жимачу дийнахь тӀехь. Меня как бы закинули сюда. И так я тут и остался. Оха цхьа 10 шо долчу хенахь араваьлла хила везаш ма ву цигара. Ну, чуть больше. Ну, 12 шо хилийта там примерно. А хьуна хӀун кхерам бара цигахь? Бомба тӀейоьжна хьо валлалц кхоьруш вара? Ну, сайца цхьацца проблемаш яра сан. Бусалба ма ву, вуй? Алхьамдулиллах. Ткъа цкъа хӀунда ца воьду? 1600 маьждиг ду хьуна, цхьа а препятствие яц хьуна, совет Ӏедало гӀело йина, и ламазаш ца дойтуш, хьийзийна долу къам мукъадаьлла, и бусалба дин полный рост. Хьо дуьнен чохь тахана, Нохчийчохь санна ду хьуна, полный ду хьуна, рост ду хьуна, свобода ду хьуна, религия йоцуш йолуш меттиг я ма яц. Дагестанехь мел ду те, интересно, мел ду? Ну, гӀаьшта Ӏедал меня недолюбливает, да. Дагестан вообще ду хьуна, я бусалба нах яц цигахь ду хьуна, под ручка яьлла, Дуьйцуш долуш дац а дуьйна, мини-юбкаш йоьхург, хиджабаш йоьхуш дуьйна, куьйгаш лаьцна дуьйна, дӀабоьлхуш, схьабоьлхуш дуьйна. ЧӀогӀа бакъ дац, мирный нах бу уьш, чӀогӀа цхьа демократи йоьлла а хета суна цигахь. Ну, а Нохчийчохь, короче, дуьйна, полный ислам ду. ТӀаккха хӀара бусулба нах вай цӀа хӀунда ца боху те дуьйна? ГӀаскхиш реза бац суна. ГӀаскхиш цхьаллиг вай цхьаьна цхьа гӀаскхи вац цигахь, цигахь полный ход дуьйна. Денккара вай паччахь ву дуьйна, гӀаччара вахи дуьйна. Делахь, хьо обарг вуй те, хьо цхьаьна хьо мент хила мега суна. А? Хьо обарг вуй те бохуш, я сейчас сомневаюсь. Может, ты мент? Мент бац, со агент ву аьлла суна. Со кадыровский ву аьлла, ФСБшник ву суна, кхолла ца кхуьуш, цӀе йисна яц цо чохь. Так, мила ву хьо? Обарг ву или мент ву? Обарг ву-кх со, обарг. Обарг мила ву аьлла, обарг. Разбойник. 100% ду? Разбойник олу, как бы. А вуьшта, короче, дуьйна. Ну, цхьанне Ӏедална, цхьанне низамна реза волуш, сайн лаамехь, короче, свободный человек ву-кх со. Ментом вац? А? Ментом вац те? Дела, кхин бос. Уггар пайда боцу дош ала аьлча, милиция эр бара, цуьнан дара. Кхин аьлла, кхин бос дан бац хьан суна. Ото хаза. Хаза. Экран. Мент вац, ФСБшник ву. Ши тӀе ден вище бири, вище бири, бари цо, вище бири. А, Дербент, Дербент там я так, короче. А, ядином Дербент ю. Хьаруьйцур я. Иза вай дайш лаьтта баьхкина, уьш ду 40 штук, асхьаб ю шуна, асхьаб ю туш. Мы прибыли в древнее кладбище Дербента, где похоронены ученики пророка Мухаммада. السلام عليكم يا أهل القبور من المؤمنين والمسلمين. Это самое священное место для мусульман, потому что здесь пришли сюда, чтобы распространить ислам. Да, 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 да. يس والقرآن إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Шунда көмүлгән 40 сахабаның рухларына ирештереп, барчаларның рухларын шат әйләсәң, бездән разый булган хәлдә шатланып, хәер-дога кылып ятуларын насыйп итсәң. Я Раббым, шунда көмүлгән изге бәндәләр хөрмәтенә барыбызның да белеп кылган, белми кылган гөнаһларын гафу итсәң, матди, мәгънәви кимчелекләребездән пакъласаң, һәркайсыбызга дөнья, ахирәт бәхетле тормыш насыйп итсәң иде. Я Раббым Аллаһым, күңел түрләребездә булган нинди изге теләк, хыял, максатларыбыз бар, шуларга үзең иң хәерлесен, яхшы ягы белән җиңеллек белән ирешергә, дөнья, ахирәт бәхетле булып яшәргә һәркайсыбызга насыйп итсәң. Сахаба, распространяя ислам, пришли в 642 году до Дербента во время халифа. О, декладо. И в битве с хазарами они погибли. Вот 40 из них похоронены на этом кладбище. И вот уже 1400 лет это место такое почитаемое. И сюда приходят верующие, мусульмане. И здесь обращаются к Всевышнему в исполнении своих мечт, желаний. И вот удивительные вещи происходят в этом месте. Поэтому 40 асхьаб рекомендую прийти сюда. 40 тушек. Такое место. Ассаламу алейкум. Абар, хьуна хӀун аьлла хеташ, нир кхетабелла хир буй уьш, буй цигахь, нир а кхетта? О, дӀавала уьш, вай имане дало гӀерташ, хьабохуш бара уьш. ХӀара вай боькъамаш яц, хӀара вай варадай. ХӀара дикарш, цара тоьхна, короче, дон, байина пекъарш. Доккха дац, эццул, короче, дон, вайн дон, хӀара гӀазкхаш санна дон, культура йохьуш, тӀулгаш дохьуш, короче, дац, цӀена вай хьабохуш болу. Вай наной, вай йижарий ду олу суна, тӀой ду олу, ай, царна по кругу яхийта гӀерташ. Вай цара ма ца бара вайга. Бато, хаза дон, вайн цӀена вай тӀулгаш дохьуш хьабохуш бара, вай хаза зудабераш хьало, деши хьало, кӀа хьало, аьлча Ӏад юьтур долуш, хӀокхара тоьхна байина и пекъарш дон. Доккха, доккха дон. Буйла нах хилла вай дайша. Аллахо, Аллахо кхел Аллах, и тӀе ца валлал, короче, дуьйна доккхум дуй. Дер ду. Пайхамаро бахкийтина нах байъина хилча, Аллахо кхел ца йиш яц царна. Уьш буьйна нах хилла. О, дера текх, хӀара вай делегаци цига яханчу хенахь, хӀорш дуьйна, когар дуьйна, и, хӀора, вала суна, дечка мач яа елла. ХӀокхарна дуьйна, мача дуьйна, цӀокарчий тӀехь елла, хӀокхара дуьйна, цунах дуьйна, холхаза куй бина. Цхьа истори леш ма бай, нохчий тахана тхан холхаза куй бош. Пайхамаро елла ма ю вайна. Представь? ТӀаккха юха со бахкийтина болу дуьйна. Собарде, собарде. Йовлакх халат лелош волчун куй бан беза мичара дагадеа. Цо муха дагабо куй, йовлакх лелош. Шен дахарехь за 63 года цхьа аз тӀекхачвеха коьрта куй тиллина вац и. Йовлакхий коч бина, дӀайогӀун хӀума ю-кх уьш нера. Цунна куй лело безий, мах еш и цунна. На, хӀинца хилла йолу видео дика ойла йира шена. 40 асхьаб ву шуна цигахь лаьтта воцуш. Генерал ву шуна асхьаб. 40 Шаманов, 40 Буданов ву шуна. Иза даже царал хуже бу шуна уьш. И цара вай наной буй, 4 сура, 24 аят, Аллахо хьанал бина бохуш, вай наной насиловать бина шуна и пидораш. И царна цхьана метте дохка, я и царна улле лаьтта хьохка езаш яра шу, тахана хӀокху тӀехуьттуш йолаелла лелаш шу шаерш. И вай дайш буй дӀабоху, и цаьрга мира дӀатоьхна болу. Цара-м юхкар яра хьуна шу шаерш бӀаьрг негӀар ца тухуш, и царна улле лаьтта. Дела дӀа юхкар яра-кх, и божний дӀа а еттича. Бато, представить де. Таш вуй? Хьо. Представить де, Бато. Эца Ӏаш таччи де, он просто и тур дац, и отта ца Ӏуч. Опа, туа юкъ меттугӀар боькъуш хала, со тӀе, вай боьгӀа дуьхьа, вай варабей бац цара уьш. Ӏуч ца хала, да, и хьаш таччи цӀогане дуьхьа, отта меч дацар, просто хьажим лазо меч дацар. ТугӀа юкъ гӀор боькъуш хала. Дела, меже ца йоккхуш, ахта воккхуш, тухуш ца хала, суна залта. ЧӀогӀа страшно гӀор долуш нах хилла уьш. ХӀунда аьлча, и бӀовш яц, цаьрга хьовсийша шица цара йина йолу. Тахана цара бӀов йина меттера, просто карахь тӀулгаш бийца ца буьйцуш долу, лахчуьра хьакхехь болу. Хетайо? Охьа вой цига юха хьала а вале. Просто шозза охьа хьале вой хьажахь цига. Карахь цхьа а хӀума йоцуш, тӀулг бан хьоьга волча дац, и полностью киш-киш аьрйийр ю хьан. Просто хала хьала мер ву, ой, охьа вас хьажа ба я. Да, лой, страшно нах. Цаьрца вел дӀаваьлла волар, цара мудакийш бучулла. Я уьш дуьхьа, жоьжахатехь хир болуш бу бах. Представлять до я? Дела да, бӀаьрг негӀар ца тухуш, цара жоьжахати гӀур вара со. Царна юххе ван охьахуро шу со аьлла ас. Шу гуреш, шу муреш, шу дуьхьа, шура яхьамнаш, хӀу яра, къаркъан хӀорданаш, вино хӀорданаш ца оьшу суна. ХӀокху чохь мала дуьхьа, мегаш доцу дерг, цигахь хӀунда мел мегаш ду ца хаьа суна иза. Ялсаманехь тем более дуьхьа. ХӀокхарна шаьш хӀун ю ца хаьа дуьхьа, экхарой шаьш ма яра йолу. Представь де, Абар. Представь де, Абар. Вай делла, йо Дала ден дина вай. Шу мичара догӀуш ду аьлла? Вай дукха дӀакхаьчча, халаташ вех, чоьш вахка, хьалане мекхаш деш. Буа бо, вай дайша даккха мекхаш долуш, тоба, гӀорча бо. Вай халаташ, йовлакхаш техкана. Хьалане мекхаш деш, дӀакхаьчча. Шу шаьш, шу ду, нохчи ду бохуш шаьш, ца олу хьан. ДӀайолу бен, нир оьхумаш. Но до Дербентехь лаьтта хьоькхнаш ца гинера шуна? Это, церан дин тӀе а лаьцна, лайш хила хьаяьккхина шу шаьш, нохчи ю аьлла. Цхьаъ таг яц чу бохур ду-кх цара. Аса бохур дара церан меттала. Представь, динера се. Цхьаъ таг яц чу. Бу то хьуьнца Хьайн дийцар де, бакъдерг ала. Хьо хӀинца хьайн самаваьлла, хьуна Ӏуьйре ю яра или буьйса ю хьуна яра? Под Ӏуьйре. Ӏуьйре ю хьуна, ю яра? Со Шпицбергенехь ву, кхузахь Ӏуьйре-суьйре хилар со ву. Норвегехь ву. А хьуна Ӏоберг яра Ӏуьйре ю или буьйса ю? Цунна ца хуьлу, Чукоткехь ву, цигахь яц Ӏуьйре-суьйре. Вала шиша с утра иштта хьала гӀатти, иштта прямо да, сходу да, къамел далаш дай. Вот про вот. Да, да, тхо дӀабуьйш, да, Шпицбергенехь, Чукоткехь нах дӀабуьйш бац. Кхузахь Ӏуьйре-суьйре я ма. Вала шиша опасность ши са бу, с утра прямо иштта. Омбр кичу шиша. Я нохчий доцуша, я вуй ю ца хууш ду, шу дукха опасный нах, нохчий мотт. Дела, со вац опасный, со кофе кеча, со дог ца дохуш, веш ву со. Мажа я, мажа ма бара, мажа ма мажа я. Юсу, да. А, хьая, кстати. Не, хьан мекх дуй? Ду. Ва и ву ду, а ду, хьом ду, мила вари, Хьасан Хатуев вари, мила вари, имма хилла, вахта даккха мажа мекх долуш. И не обязательный долу мекх дитина, обязательный долу мажа дӀа хӀунда еш баьххарг, юха дуьйгӀана, и нис наберат малини шуй. Это Путинс дуьйгӀана, алахь, короче, дац. И маж мекх ша деге дӀа а деш, йовлакхаш коьрта тохкур долуш хӀумаш ю-кх шу. Кхетий хьо? Али, валай, валай. ХӀун тӀаьхьа вац? ТӀаьхьа вац те, со дена ву. А Албуракъ дон, тӀехьа ам тӀаьхьа там бо. Просто со сец ву со, ислам, примерно, жим ву, хьай 35 шо ду элира, хьай, примерно. 35 эр ду цунах. Иштта ду я? Ага. Аса элира. Да, да. Уггар хаза хан ю, например. Уггар хаза хан. Хьо санна волчу хенахь, со закон нохчий волуш лелла ву-кх. Пистолет до я? Дер дой. Со дискотеке, со чу веъча дуьйгӀана, суна Ӏала ламаш деш лелла бу-кх нах хьо санна со волчу хенахь. Со, блин, хьо дискотеке лелла ву или ламаз деш лелла ву? Ламаз, ас хӀун деш ду ламаз, хьан деш ду ас ламаз? Дискотеке ван сайн разминка вара ас, и зарядка яц иза. Хьо дискотеке ца лелла, хьо тахана Чукоткехь хир вацара. Вацара дела. Ну, наверное. Тут хьо хила мега. Со хӀинца вер дискотеке. Чукоткехь. Жимал дагай. Да? А маша да, цхьа бага дуьйгӀана, и ума, цхьа мерзаш гина, пяу, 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 бохуш дуьйгӀана, кхетта. И вот и шул йоккхуш, короче, дац, хала вуьйлу со. Аш мел дика адамаш ду, хьанар чукчиш. Цхьа безобидный. А да, чо, теша, теша. Коьртаниг ош дика хилар, уду гӀай, будулакаш бац ош. Ахьа ламаз деш дуй, хьан хӀун дийр дуй? О, рейс хӀуьлчхьана нормально ду хаза. Аба, аба, хьош тегеш бацар. Хьош, хӀинца пуьста де, хӀинца балбалай деш ас. Я Аллах, везан Дела. Короче, муха алар цара юха. Короче, хӀара, иза важа лоахь суна ца олу. Я Аллах. Юха ма, чӀогӀа доьху-кх. ХӀокхара. Пуьста де. НеӀарехь, неӀ тоьхча санна, гӀовхе, со хӀара неӀарехь хьадаьхкина. Ва со тӀаьхьа вогӀу, озар дӀавогӀуш ву аьлла, ца оьшуш, уже даа туьха кхеза, даа дина. Икра ерг боху хӀара. Хьо цӀена ялсаманехь ву-кх. Хьан боьлла кхор аьлча, кхор. Къега къегаш бу-кх. Къега къегаш. ХӀо хьажа, улле диллина, Святойхе хьажа. Хьагман. Старый мельник, аьлла. Ӏарбой йоза ма ду, эс тӀехь дерг дуй? Ду, ду, Балбалай, Валбалай, лаьзна, а? Бисмилла. Иштта, короче, хьо Аллахах тешаш вуй, бакъала иштта, хьайоуьйту Аллахо. Къена хьерах ву аьлла дарий? Къена хьерах ву аьлла дарий? Это язынак. Хьери, хьеро даьккхинарг ду. Хьер даьлларг. Дела, валлахӀи. Ши, вуй, вуй. Ши адам просто то, что хьоьнца хьо чӀир лаца вахана ву хьо буто. Хьо вообще хьуна чӀир кер барна, иза хьуна доказательство, что Дала хиларна. Чу ду юкъуна. А, Дела хам ца вай, тешаш ма ду, важа вац Аллах волу, цунах ца тешаш. Хьо санна до сих пор выжить дина дац, это тоже чудо. И доккхер галдаьлларг буто. Шу Делах тешаш бу дуй олу. Вай шуьга дӀадуьйцуш ду, эй, Делах тешаш ду тхо. Тхо нохчий ду, тхайниг Дела ву. Аллах, суна ца хаьа Аллах мила ву ца хаьа суна. ХӀинца-хӀинца бен суна хезаш дац, аша дуьйцуш ши Дела вина цунах, Аллах Дела, Аллах Дела, Аллах Дела, Аллах Дела. Вац Аллах Дела. Суна даима Дела вуьйцуш хезна. Кхетий хьо? Шу ду и Аллах Дела, Аллах Дела бохуш, шу накъост ду дуьхьал, Аллах хьехош цунах дуьхьал, Деле тесна дуьхьал, иштта шу ду. Тхо цхьа Дела а вина Ӏаш ду. Мацуз баха дезаш ву. А дитиш Ӏарбой, аса Аллах, церан хилийтиш Дела, нохчийниг Дела ву. ГӀаскхиниг бох ву. Ва Зевс, ва хӀун яхьа дина Амон-Ра, хӀун яхьа дина дукха ма байла уьш дуьхьал, миллионами. Обар, это, дискотеки, а муха цара, хӀун хилла цигахь цара, движение цара? А, вай султан турецкий вац. И санна, короче, и ша долу и девчачий, мехкарий бац, ша дерг суна гона вахьа хууш. Соьл деза ма дац церан, соьл хьоме ма дац церан. Нормально. Представь, и до шун до дӀакхаьчча, хир йолу и гуреш, муреш, вот суна Аллах ву хӀо метте хьаелла кху шайги. Реза ву хьо? Вай, реза муха ца хуьлу? Ша ялсамане кхаьчча шайтӀа санна дона со Ӏаш хилча. Да, да. Кхаьчча цигахь хила, ма лапа хир ю суна, я? Дела. Цец волу, дела. Подумаешь, цец волу. Ма цец ваьлла, ваьлла. Цец дер вер вара. Суна юххе валаре. Или хьо вер вер, да? Ас дуьне гойтур дара хьуна. Цхьанний гурам дара хьуна дуьне. Да. Хьуна сразу хьайн Аллах вицлур вара хьуна. Хьуна хӀора дара хьуна. Хьо метте чохь вуй Дела. Дала Ӏалуш ду-кх ша долу хӀума. Дехчарний ду. Деха оьшуш дац. Дала, цаьрга цуьнга деха оьшуш ма дац. Цунна уже ма хаьа хьуна хӀун оьшу. Просто хьан даг чу хьан мысленно дац, хьуна дагадеанарг дац, Дала хьалуш ду. Просто ша кхоьллина нохчи ву хьо, вот хьайн нохчалла тӀехь ву хьо аьлла ду, иштта ду, Дала кхобуш ду тхо нохчий. Ткъа ду Ӏарбош тӀаьхьа а хӀоттина, лелаш лелар йогӀун, и газан мажош ду йогӀун, дуьйцуш долуш дац, эмкал хьаккхуьйсуш дуй. Лелар йогӀун уьш. ДӀакхаьчча, цхьа хӀун яздина, цхьа гур еш хир яй, мун яздина. Дела ма киднек карий шуна, а? Киднек хӀунда хир ю, а? Я дӀакхаьчча бухьа дуьйхьа вай предкаш буй, цаьрга шу принять дийр доцу дела. Шу нохчий яц. На, абар, абар, представь, де, Ӏарбош лахана хӀуттина, лаха йишина вай цига дӀакхаьчча бан ма эхь хир ду цхьа хьала. Шу вообще, шу хуьлий Ӏарбош Ӏехаийтина шаьш, тепа хьагалш. Представь, цхьаъ таг яц чу, дӀайолох тхуна, шу дена Ӏа чу, шу хатан бохуш. Это и бахиш ю. Ӏарбошка Ӏе яйтанаш еш, нариш бохуш. ДӀайолу шу, вообще цхьа нохчий яц чу, те яц чу, я боьрша яц чу бахиш ю-кх те. Цхьаъ таг яц чу. Кхуза Ӏарбойн вац вайн юкъа, цхьа Ӏарбой агент ву кхуза. Ас боху иза, вай дайша вайга аьлла йиш ю баха аса дӀакхаьчча. Вай иштта дӀадода. Вайга мер дац хьуна цаьрга Дала мукъалахь. Дела вазло, дац, исайг ца аьллитта, ас хӀу оди ду. ХӀорш муха бу хьуна, Буту? ХӀорш хьуна, суна, короче, дуьйхьна, до цхьа каш Ӏазаппи, жоьжахатера цигахь хир долу Ӏазап, кхунех дина, кхунех дина, вай хьарамаш, хьанас, бо схьа хӀумаш. Шаьш дуьйхьна, жипаш тӀе а хевшина, американский доллар, европейский церан еврикаш шайн киснахь долуш, и шайн жипаш хаьхкина, шаьш ялсамане гӀур бу моьттуш лелаш бу хӀорш. Двора не видать, элира бара цо. Выбирать надо. Вай оккхал лелар ду. Тоьллаг дегӀа. Хьан хӀу плане тахана на сегодня? Сай? ХӀу плане ба? Да, Чукотка хӀу дийр ду тахана? Ва метта ваха вес къамел даш Ӏаш вац со. Ну, дальше цхьа план шац. Кхана дала, кхана дала, короче, дуьйхьна. Аре, дул. Хадуш, короче, кхидӀа дӀавехар ву со, кхи ву дуьйцу. ХӀу ду, дальше и дӀаваха вало весь день. Ва кхи ву дан дезаш ду аса, Цхьа полезный хӀума ваха ца мега вай? Ва полезный хӀума бакъ аса, хьуна велосипед вая ца гӀа Ӏа. До бутос дон, зажиганиеш вара хьуна цо уьйцу ца гӀа. Это. Ну, вала, велосипед мен бали ена шун, я? Мел ца ял, шу энкал яла тхол бали. Велосипед дон, берш дон, само адох са полезный номер. И энкал яц, дон, берш, ва вехчула, велосипед чакхехкаш кхударта. ХӀинца современный йолу, иштта йолу, электрический цхьаьна йолу, цхьа ког ца Ӏайчарна йолу, цунах тӀе до 60 йолу скорость развивать еш. Чукоткахь сенгахь хехкар? Чукоткахь сан ара йолуш меттиг я ма яц. Тундра вуй моне. Ма шу дохта? Обарг. Хьан обарг бу? Эштамалвез. Иштта долчу йоӀ лахамца волту йоӀ. Да, да, сабар да, иштта кхаьчча йоӀ лахам тӀе кхаьчча са. Тускала да? Да, с утра ца жуч, хӀун юьйцу, жуч, валай, валай. Дела, сан висар вон, шу дукъус, шу хӀун аьлла, айча тӀехь, сурсаш тӀехь, хӀун аьлла, Ӏадийш тӀехь, массо а меттехь ду, шу дукъус дуьйцуш. Шу ме оправдать дан гӀерташ ду, Ӏарбоша яхь ду, тиша, тхан дин дара меттехь, да, дуьхьалчий, дац, дац, бохуш, шу дукъ ду, и дин галдаьккхина лелаш ду. Аба, селхан, TikTok чохь цхьана старый субара, ха? Иштта аьлча ду, оранчохь боху со, шича ялар хьокъехь. Иштта чӀогӀа бозал хӀума ду, чӀогӀа меттаза хӀума ду, иштта дуьйха аре хӀун кху чохь. Ас шега аьлча цо хӀун боху хаьа дезара? Дела, иштта хӀинца дуьйцуш томехь дац а. Иштта вай цхьа яккхий семьяш яц боху, нохчий яккхий семьяш. Иштта веший-ваший цхьаьна лелаш тӀехь дан ма дара вай боху, представь де. Абарг бара, дог даьтта богам, да, да, аса цуьнга хӀун дийцина дац, да, цунна, до того буях карзах ваьккхина цо сан. Полный нерваш дӀаяьхьира цо, и сайн бага мел догӀу чохь ежира ас цунна. Аллахьан тӀехь прямо, Аллахь позу хӀиттош, шен трон тӀехь. До того нерваш метта яц цо сан, дац карзах ваьккхина. Цхьа дика цхьаьнгге дӀавойуш вацара, сайчун чохь вара со. Сайн бага мел догӀу чу хьажира ас цунна, церан пайхамар бохуш, мирин, Аллахьин, Царна, церан уггар массо хаза, кху оцунна ала, сийлахь йолу меттигаш лаха а лохуш чу дихтарх ас. То есть, и муха эр ду, ала? ТӀаккха цу къомах муха? Буто. Не, собаре ца дуьйцуш ма ду. Хьажа, Ӏарбо проститутка дац, шныр яц, грёбаный. Собар де, Ӏарбо боху шныр яц. Ӏарбо шныр и, и цӀанех ярч нохчи, бег нохчи бех беш ярх. Иццал таг яц хи. Шена аят далича, пайхамар, Аллах во пайхамар во, шича яле багар, шичица пайхамар вижар, аят далича. Представь де, абарг цо хӀу боху? Дела, аш дуьйцуш томехь дацахь, вай иштта нохчий яккхий семьяш, иштта йиший-ваший цхьаьна лелаш дукха меттигаш яра боху. Просто ойла йо шайна. Шайнаш ма бу, Буто, шайнаш бу цо буьйцуш берш, кхетий хьо? Хьо нийса кхета веза. ХӀара нохчийн мотт буьйцуш хилар дуьйна, это не факт, что он нохчо. Шайнаш бу цо буьйцуш берш, кхетий хьо? Дела, сайн дага мел догӀу ала мелара суьнга. Нохчий къинтӀера бойла хир бу суна. Бакъдерг бакъ долуш, со таг вацара хьуна, ас цуьнга юьхь дуьхьал и цуьнга и иззаг ца кхиъна хужа а ца аьлла Ӏари. Это и къамел сайн деш хезча. ТӀаккха хӀара къамел дӀадоладелча, со чохь вуй хиъча, со оццу чу, иштта, хӀорш цхьа нах ю боцуш, хӀорш цхьа нохчий ю моцуш, хӀара мотт буьйцуш, чу а балош, юуш, молуш, къайлабохуш, дуьхьал оьхуш, принимать беш, хӀокху чухула, хӀо Европе дӀа мел воьдуш верг, хӀокху чухула чекхбаваьллий, буйса кхоъ-диъ даьлча галнаш, шен ден букъ мантеш, шайгеш, хетел, сутками, масийтта цӀинехь тӀе а лоьцуш. Йо, иштта, короче, чохь дерг Ӏадал юха связь ваьлла, иштта, вай, иштта хьо ма го. Вай Дела, иштта, шел буьйхал, иштта гуче. Иштта, пайхамарс лелийнарг дӀаса. Йо, цхьа дуьйцуш иза, зударшна. Дели, ши чу вай дӀаса. Дела, иштта, вайн дуьйцуш томехь ца хета иштта, вай дукха. Эх, дуьйцахь. Собар ден, цхьа хӀума ала, но ваца лелаш. Представь, де, абаг цо соьга, во, прямой телефон чу къамел деш, хӀунда. ХӀара со оццу чохь Ӏийна дӀавахана. ХӀо, бохуш, Дела, вай нохчий дукха цхьа хӀума, и шайн зударий цхьа марбет болича, цхьа проституткаш санна, короче, чу веанчун боху. Вай хьайн де, просто ма-дарра дӀаэлира ас, хьайн де хӀун яздина, я хьуна, хьан дена хьо кхиъна, хьо тӀаккха. Хьо со чу еача, сан хӀусамнега проституткиг санна хьежа-кх боху ас. И иштта, и боху я соьга. Мудак хьо ма яра йолу. ХӀокху сан неӀаре хьан йола хьуна со мичахь Ӏаш ву хаьа, суна-м хьо мичахь ю ца хаьа, шнийра ас бала проститутка мила ду гойту хьуна боху. Шу вообще цхьа а таг яий шу бара? И хӀун къамел ю ахь еш ерг? Просто ойла еш цо боху. Са чу еана, блядь, са чохь юуш, молуш цхьана дийна, шина дийна, блядь. Ӏуьллу шен доьзал тӀехь а еана, Ӏийна йогӀу. Это, и боху, представь, де хӀинца нохчи ю ша боху, шнийр бан. Со вообще вешаш вац шу. Шух ца вешаш, шу динах ца вешаш со, шу Аллахах ца вешаш, шу пайхамар боху шнийрах ца вешаш со. Кхин са чу шу ца яхкийта, ас сайн тӀе лоцу шуна, и кхетам коьрта чохь бегий, шу цхьаъ са чу ца яа, ас сайн тӀе лаьцна шуна, Дала мукъалахь. И боху, представь де, хӀара шнийр яц, буьйсанна кхоъ даьлча, галнаш йина, хӀара таг ю мотташ, хӀара нохчи ю мотташ, чу яийтина йогӀу. Яхкелла грёбаный суьйли. Кхетий абарг? И дуккха коьрта чохь. ГӀазкхи олуш цхьа хӀума хезий хьуна, посади свинью за стол, она и ногами на стол олуш. Вот и ду-кх и. Вот и хьакхарчий ю-кх уьш. Уьш чуьйта хӀума я, хӀумаш яц уьш. Кхетий хьо? Кхин са чу ца яийта, ас сайн да, Дала мукъалахь, ас сайн нийят дина хьуна. Тхан дерриган суал гӀай хьуна. Цхьаъ чу ца яийта. Буту. Хезаш вуй? Вон, вон. А, бехк бела юкъара ваьккхина. Тхан денан суал гӀай хьуна. Чу вогӀуш волу хьаша да вуй? Цуьнан йисина йолу яа ма, яа, хьуна жирга кхетахь, и хьаша да вац хьуна, и чуьйта хӀума яц хьуна алара-кх цо. Представлять дой ахь? ХӀинца ойла еш ву-кх со эцу хӀуманна. Значит, он не чистый. Да, да, да. Вот и хӀумаш ю-кх уьш. ХӀорш чуьйта хӀумаш яц уьш, хӀорш не то что чу. Хьайн юьртана а дуьйхьна, дӀа несколько километров дуьйхьна, генахь латто еш хӀумаш ю хӀорш. тӀехь топ етташ дуй, къехка еш дон, дӀадахка езаш хӀумаш йораш, эхарой. Валлахи, биллахи. Ох, чохь дон, ӀастагӀа дагадой он цхьаъ. ХӀун яздина до, совет Ӏедал дон, хӀун яздина долчу хенахь, цаьрга галдех, хӀун яздина коммунисташ галдех дон, до лагершкахь, магершкахь, ва хӀун яздина и. Цхьа, вана хӀу бахарца, ва? Короче, валь станция ват деш, хӀун яздина, нин яздина и. Ас элира цунна, Дела, лагершкахь хилла, ишколехь хилла, цхьана парти тӀехь охьаховшуш хилла. Ну, цкъа а суна сайн жизнехь дон, сан цхьаллиго цхьа одноклассник ву, сан одноклассница ялийна аьлла, ца хезна-кх суна. Хошшам бу, шайн шичой, шайн хӀун яздинарг тӀехь бало гӀерташ. Вот и разница. Ой, ваша велча, вешин зуда дӀаерзо мегаш хилла кхарна, ма а дуьйцу. Представь, да? ХӀокхера дон до животный инстинкт олу-кх цунах дон. Экхарой йош, натуральный экхарой кхетий хьо? ХӀокхера дуьйцуш долуш дац, еара дӀателар, и важа бен кхихкарчу цхьа а хӀокхеран коьрта чохь кхин ма я яц. А мичахь те бу дуьйцуш ду аша? И ойланаш дон хилла яц нохчийн цӀа а. Мо мичахь дуьйцуш ду? Пайхамар бохуш, найро лелийнарг ду-кх. Цуьнан тӀе дуьйна хьан юкъош, короче, дуьйна, цуьнан суннат, муннат, хӀун Ца дойшина, Экселленс. Сабар де, марш во, арча, вистхила, арча, Амрик. Ладно, хӀума дац хилийта. Олар цунах, ваша хӀинца эццул чӀогӀа и дуьненан и бусулба къам и дезаш мегаш вац кхоьнца эццул. Арчи вацара, цхьа Амри бо дон, цхьа къут дуар, ас, Абар, со вистхилийта, хӀума, абар, ма ала, сабар де. Амри, сабар де, сабар де. Бусулба къам боху, сабар де, цхьа хӀума хатта. Бусулба къам боху, хӀун ду, бусулба къам хӀун хуьлу? Ну, иштта охарактеризовать-то, короче, иштта ала молас просто. Бусулба къам ма ца олу цунах, бусулба уммат ма олу цунах. Ну, хилийта иштта. Я же не так уж часто употребляю вообще эти. Хьуна хьайн ши тело мегаш дуй? Бусулба, если именно акцентироваться на этом, мегаш ду, но как нохчи ас ялийр яцар, потому что Да, хьо бусулба къам, уммат вац хьо. Хьо тӀе ца лаьцна, хьо бусулба вац, ахьа цунах ца сенгат деш ду тӀаккха. Ну, хӀун дала сан шича, и давай так, шича мои, я рос этой девочкой. Ну, хьуна мегаш яц, а ялор яцара, яцари? Ну, по своим принципам ас ялийр яцари. Ну, та пайхамари принципашах веш вац хьо? И веш вац боху, нет, нет. Ты не надо, не надо использовать такие высказывания. Не надо, ахьа использовать ца деза, ас бохург использовать, ас бохург, хьан пайхамарца цӀугаш хьоькхучу хьокху вайшимма, давай ахь бохург хьаладоккху вайшимма коьрте, хьо веза стаг ву, давай ахь хӀун боху. Хьаладаккха хьайнаг, тхов тӀе доккху вайшимма. Я не буду использовать, а банально хӀумаш дац дуьйцуш. Хьан яжа шича ялошиг, дӀаяьлла хӀума яла ца бара, вообще хьо хӀун дуьйцуш ву? Стаг яц и шича ялошиг. Кхула, нир яьлла. Абаде кур къамел деш ма вара чу, шича ялошиг, дӀаяьлла хӀума. Эцла бусулба нах. Хьан верда, хьоьга хаттар деш ву со чу. Хьоьга хаттар деш, шича ялошиг, дӀаяьлла хӀума ю я яц аьлла, чу болтать ца еш. Аша хӀун дан де Ӏайо, хӀара оправдывать дан гӀерташ. Шича ялошиг, дӀаяьлла хӀума. Хьо стаг вуй, хьо стаг вуй. Давай да. Хлеборез да ола нахрен. Шича ялошиг, хьан да валахь, сан да валахь, пайхамар валахь, мила валахь, и дӀаяьлла хӀума нахрен, яьлла стаг юй. Да я нет аьлла, болтать мас яц. ДӀаяьлла дер ду я, тхо ма йири. Тхо хьо, хьан да, хьан пайхамар бо, пидорас ю. Хьуна хезари? Хьо кхиъна йолу хьан да ю тотах нахе. Шича ялошиг, дӀаяьлла хӀума ю аьлла ца еш, блядь, нохчий бохуш, лелаш ю хьо тепа хьагал, блядь. Хьо стаг яц, хьан да стаг яц нахрен хьо кхиъна йолу. Хьан пайхамар яц стаг нахрен шен шича дижан йолу. Со ма ваьхьа и аьлла. Хьоьгахь мичахь хьо хӀун нохчи ю, хьо мила ву вообще ву? Со тӀерло ву хьуна, со галанчожера ву хьуна, со дӀаделла ву хьуна иза дин тӀера, и къобал деш волчун тӀера, цунна тӀе хӀуттуш волчун тӀера. Хьо мила ву тайпана? Бийца бух буй ахь нахрен? Хьан йогӀу, бля, хьо чохь нитт ма дош, бля, цхьа проституткаш санна. Шуна вообще шайх эхь хетачун, шу доьзалш ладугӀур ду шуна къамелина. Нах йоцу хӀумаш. И суна принцип, и суна эш ца меги? И суна ца мега аьлча, со хӀун хуьлу тӀаккха? Со гӀонаг хуьлу, шу дика кӀентий хуьлуш, шу кхидӀа цу тӀехь дӀа а ду, цунах вай ца ловзу нах. Суна ца меги эш ялур яцара и. Шныри грёбаные. КхидӀа екаш вега, чохь иштта ма хилла, сан мас яц хьо болтать. Хьо кхуза мер кхийре. О, кхечаьрга вист хила со, дӀаелла хьуна. Со вега мас яц, полный опущенный йо. Ас хьо полный опущенный йо, боху, хьайн цӀог да, хьайн даккхабелла суьйли цӀог суна ма хьийзаде, до кхечаьрга вист хила. Со хьо санна стаг йоцу хӀума, со вист хила мас яц. Хьо шича ялош ерг дӀаяьлла хӀума ю ала ца яхьаш. Хьо вообще стаг яц суна, хьо кхин цӀа стаг хир яц суна. Хьан нир ихчий бале. Хьайн кхечаьрга болтать е, соьга кхин вист ма хилла. Ахь сан боржал, хьо со под сомнение ваттиш, ахь хӀун юьйцу, со коьртан дика ю, йом. Ас хьо стаг яц боху, шича ялош ерг дӀаяьлла хӀума ю ала ца яхьаш. Хьо стаг яц, хьо стаг яц боху ас. Ас хьо стаг яц боху нахрен. Хьо яц и ала ца яхьаш ерг яц, сан да валахь, сан вари да валахь, шича ялош ерг дӀаяьлла хӀума ю ала ца яхьаш ерг, вообще шныр ю-кх. Кепхьагал ю-кх. Хьайн ма луъу, хьо чохь ракам хуьттур ю, хьо вообще суна цӀа стаг хетар яц. Аша хӀун е, бля? Шу хӀун хилла, бля? Шича ялош ерг стаг яц ала ца яхь хьо. Дера ма яьлла хьо, елла ма яьлла те. Ну, суна петушица дам чӀокант ма ю хьо чохь. И аьлча дӀадаьлла дара-кх хьайн. Стаг яц шича ялош ерг, милла яла. Суна петушица ма де нахрен. Хьан ерза хӀума ма ер йолу, хьо цига вахийна, хьо ДӀаваьлла нахрен, хьайн дахделларг ца дойш, дӀаваьлла чу, бля. ДӀаваьлла чу нахрен, бля. Хьо мичахь хи Ӏаш ю аьлла цуьнга, тойн хи йолу котам, хӀара мичахь ю аьлла хатта? Буту. Русский шишан тӀехь хи Ӏаш ю-кх, русская водка аьлла, бутылка дуй, цу тӀехь хи Ӏаш ю-кх. Ну, хӀокху чу еъча стаг хила лаьа, хӀокху чу еъча стаг хила лаьа хӀокхунна. Иштта ца хуьлу цунна, иштта гӀуллакх ца хуьлуш, шича ялош ерг стаг яц ала ца яхьаш, нохчи ю-кх. Представь, нохчи хила лаьа кхарна, чӀогӀа кӀентий хила лаьа кхарна, петушица дан лаьа кхарна. Шича ялош ерг стаг яц ала ца яхьаш, представь, дай ши. Дера ма йолу шу, елла ма йолу. Дера ма йолу шу, елла. Бала бина, я бало сатуьйсуш Ӏаш хилча, цара муха эр дуй? Дела да, вайгара-м хезар ду хьуна царна и барг. Вайгара-м хезар ду хьуна царна. Дела воккхалора хезар ду-кх. Дела вазалора хезар ду-кх. Дела вазалора хезар ду-кх. Матушка Русь не слышала таких слов, дуй, от меня. Нохчаллин тӀе кхечо гуй? Ас и матушка Русь таких слов не слышала, эр ду-кх шуьга. Шуна кел дешнаш дуьйна хезар ду-кх хьуна. Представь, дай ши, нохчи цуьнан шича ялош ерг дӀаяьлла хӀума ю ала йиш яц. Прикинь, ладогӀа ши хӀокху къамеле. Мел чӀогӀа ю кхеран тактика, ну, видишь ли, кхари, суна иштта мега, хӀун аьлла, ну, дӀаяьлла хӀума ма ала боху соьга. Хьуна Дела воккхалора ду-кх, вообще опущенный шныр. Кепхьагал ю-кх. Шен шича яло магош дерг, и магош долу дин дац, иза дин чохь и мега хилча, хиъначул тӀаьхьа, иза динехь ерг. Шен шиъ аят дуй Аллахо даийтина, меркӀил Ӏажал оккхара шу Аллах бохуш, шныро магийна ду хӀара аьлча, и дин дӀа ца тосуш ерг яц стаг. Аса-м боху. Буту, цу тӀе дуьйна, цхьа тӀуьри бу буч. Пайхамаро харцлуьйш верг шен умматах вац аьлла-кх, бохуш дуьйна, цхьа тӀуру бут, цу тӀе. Бакъдерг дийца йиш йоцуш дуьйна, Делахь ма дин дохийниг дуй. ДӀаяьлла положение ю-кх. И гӀазкхи спонсирование яц, спонсор программа вуй русского международного исламского терроризма. И тӀера дӀаволуш, дӀадаьлла ду-кх хӀокху динца дерг. На миллиарды, короче, содержать деш дин ма ду яра. И спонсирование дӀаяьлча дийнахь дӀадаьлла ду-кх хӀокху динца дерг. Буту, цхьа чӀара сехьа кхосса вариант ю ян? Bluetooth латте? Цхьа дика, цхьа жирный, цхьа таранг схьаласте. Эла, озир тӀо дог ца догӀуш, хьан шорон со представь, Аллахье дийхи ас, Эла. Хьо деххаг луш хӀума бара. Таш, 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 неӀ тухуш, сан хаза, хетий со. Баа бина, ва бина, бу уже представь, лаца, лаца. И Айша Тинден, я вижу, что Аллах спешит удовлетворить твои желания. Цела, жим беру. Жим бер тӀехь, ян хашнир хулилаш. Представь, да? Хьан представь, да? Абар. Цхьа нохчашна юкъа нохчо. Нохчо бу Ӏаш, представь, чу массо. 20 нохчо ву, цхьа ресторан чу, жижиг галлуш Ӏаш. Ю цхьа хӀинца хетох чиънаг санна цхьа шнир яц, куро къамел деш, цхьа бай, дестан дац долуш. ЧӀогӀа кӀант хуьлуш ву кхара вайна юкъахь. Цхьа типа аша вийцарг хирне ю, ша хӀинца цхьа чӀогӀа хӀума дийца вал бай, аша шу дӀасовца. Ну, хӀун дийца гӀерта яра, хьаьжча? Дела, короче, иштта. Бусалба дин дийца вал со шуьга. Шу кху чохь цхьа иштта. Хьашт доцург лелош ду, иза галнаш царна святой хи ма мал, эмкал чиш мал, например, боху сан. Пайхамаро эмкал чиш молуш хилла. Представь, де, абаги, тӀе, тӀе мийраш ду, аркхуса ма йий чуьра. Это, ну, хӀокху чу еча ба, чӀогӀа кӀант хилла, дӀайолу лаьа хан. Представь, де, иза вай цӀа хьена, Ӏаш вуй, да, тема дӀайолале, кхин шича, вай, иштта дуьйр, таг боьрша яц, о, цхьамза шу дуьйцу боьрша, шича, вообще шнир ю. ХӀокхо боху юкъара хьала гӀаьттина. Сан пайхамар шнир ю боху аша. Дера боху, хьо, хьан пайхамар, хьан да шнир ю боху, хьо кхиъна йолу аьтта. И цӀоган кӀел мийра а тоьу, аьтту ма ю и чуьра. И кхарна хӀунда ца хаьа те, со тӀаьхьа ца кхуьу, нохчашна юкъахь Ӏам дер дац шу, чекх шу нир эхчи. Ша таг волу таг вац, цо шича ялийнарг, шича яло мегаш ду бохург, вообще забарена и хӀума нохчийн хӀуманна тӀедуьтуш яц, и таг яц цо эр ду шуна, ша нохчи валахь. Ну, шу санна шнарий ши а нохчи мотт бу, жижи. Шуна ца меги, ну, иштта дӀаяьлла хӀума ма ала, нехан хӀуманна тӀе ма кхий. Шу ю бан, нехан хӀума дош. Тхо керта а яьккхина, тхо дайша мел ду дитина хӀуманна тӀе бехкалуш, юьллал йолуш, нохчи мотт буьйцуш. Ето, цу хӀуманца лерам бийр бац шуна шу нир ихчи. Аша ца битина хӀокхунца лерам бан мет. Шу нохчи массо хӀуманна тӀе кхийдаш ю. Шу нохчи мел долу гергарлонаш хедош ю. Шу нохчи дайша охьабина мел болу кхетам бех беш, йолал йолуш, тепа Ӏагалш ю. Шуьга дӀа ца аьлча, ца долу цхьамме, шу гена йоьллера. Шу хӀинца просто цецйоьлла. Ва, хӀара хӀун ду бо? АхӀа, хӀинца шайн Ӏуьрг дола дан дезар ду-кх шу. Шу хӀун моттар шу, бля, вообще без последствий шуьга хӀумаш юьтуьйтуш. Шу дуьйла, шу цхьаммо опускать ца деш, шу дуьйла лелийтар ду моттар шу. Ха, шу ма чӀогӀа кӀентий ду. Полный опущенный йийр ю-кх шу нохчо. Дела возлор йийр ю, шайн Ӏуьрг дола дан дезар ду-кх шу нохчашна юкъахь. Дела бан цхьамма полный опущенный ма яхьара соьх бохуш. И Ӏуьрг гӀатточен дац, тысяча раз подумаешь. Это? Буту, цхьанна ца кхета со. Аса хьалха а чохь хатта а хеттари. Примерно дуьйна. Вай, не то, что дуьйна, хьай. Шич меч богам и вообще дийца ца лаьа суна. Даже хьайн цхьана урамера лулкула ду-кх и. Хьайн тайпана яг дон ца яло аьлча, мелла а иштта генара, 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 хӀунда аьлча гергарлонаш чӀагӀдала бен ма хир дац бохуш, иштта ду-кх, ю ду-кх и вай. А хӀокху ши чай бала боху, хӀокху мила ва, ю, хорошо, ну, не сложилось, гӀазкхашна дайн дуьйна, судьба, ори сун, дӀайгӀайтеш. Да, мостагӀа ца гӀул церах. Хьайн гергарчу нахаца уже мостагӀа ца гӀул хьан. Эцо ца кхета со, тӀаккха мичахь ю цигахь, хӀун яздина цхьа умма, хӀун яздина цхьа сплочённость, мочённость боху. Наоборот, разлад ю-кх цигахь. Разврат хилла ца Ӏаш. Вай кхернаг легализованное блядство ю абар. Легализованное блядство. Йо, аш дӀавай, узаконенный. Аш кхуза вообще виста ма ца хилийта аш. Собар де, та вистхуьлуш ма ву, хьуна вистхила ца хаьа. Ца хаьа, шуна шина вистхила ца хаьа, ши-ши по очереди, цхьаъ чу оьхуш, ворхӀ чу оьхуш, аш цхьа Кхуза со дӀа а вайна, цхьана сахьтехь къамел де аш вообще. Шу ши бен кхеташ а вац, походу, аш кху дуьйцу. 24 на 7 дуьйна дистхила йиш йолуш, Дала хьаелла ю кхара интернет вайна. ХӀара массо а ма вайна хьаделла ду кхара. Шу Аллахо шуна-м ца елла, и цхьа эмкал хьатӀе, и цхьа хурма, важа вуй, цхьа тимин, и кхоам бен шуна елла ма яц хӀумма. Да. Ноча бадега, чу веанаг, хьоьца вари, чу веанаг. Якар вац. Ши чалошиг дӀаяьлла хӀума вац, вахьархи, представь де. Полный пух дӀаяьлла вара. Ла, су дӀа а вайна, цхьа йоккха кипиш поднять ма я. О, кипиш поднять, муца ю. Представь де, нохчи мотт буч, цхьа шнир юкъ. Ши чалошиг дӀаяьлла хӀума ю аьлла ца яхкъи. Представь, со соьга хьо хьаерза ей бохуш. Соьга къамел дан чӀогӀа кӀант вара, ну ши чалош, ег ши чало магош, ег и дӀаяьлла хӀума ю аьлла ца яхкъи. Цуьнга вообще хӀу аьлла, цуьнца гергарло, гӀиллакх, и юкъ, цуьнга хӀу лело деза, и санчуьнца. Буту, хьо исламик дине а и хаттар. ХӀокху хӀу ба, хьо Ой, хӀокхо-м иштта до, беца до, и хӀума вообще дийца а боьха хӀума ду, оьзда доцу хӀума ду, маьттаза хӀума ду боху, валар тӀаккха. ХӀума дац, хьаъ леличи аьлла, хӀума и, кхуьнга-м и аьлла доьналла кхечира. Ислам, хезаш вуй хьо? Хан. Ислам, хезаш вуй хьо? Хезаш ву, хезаш ву, хӀун боху? А, ши чалошиг дӀаяьлла хӀума юй? Ю дера, хьуна хӀун хета? Да, ва, ма алахь, ца оьшу. Ю дера, ю дера, всё, закончили тему. Ну, суна хеташ дерг-м хьуна уже хаьара. ТӀаккха цхьа хаттар ду хьуна. Хьайн ден-неналла а пайхамар дукха везий хьуна? ХӀун элира хьан хӀинца? Сайн Делера пайхамар дукхах везий боху ахь? Хьайн де, хьайн дела, хьайн да вуй, хьайн да, отец. Хьайн отецалла, хьайн деналла пайхамар дукха везий хьуна? Ма дукха ойла еш ву. Иштта ойла еш хӀума ду цигахь. Дукха веза, дукха веза. Хьан да-нана, хьан да-нана дукха ца деза, ца деза? Дела, деза, кхуьшу дукха деза. Ха, собар де, иштта, хьан да-нана дац, и шиъ вечно атта доьдуш ду. Ха, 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 собар де, собар де, собар де, хаттар чекхбе. Хьан да-нана вечно атта доьдуш ду, хьан пайхамара харж деза тахь. Или хӀара пайхамар вац иза, или хьан да-нана, цу царах вечно атта муланаш бохуьйтур бара? Давай, жоп ло. Валлахи, биллахи, с утра къаьхьа де дӀадам да хьуна. Валлахи, слушай, а хьай Компьютер ягийна лаьцна хӀинца. Давай, ладно, го, любой с утра. Бакъала ала, вечный ад, вечно богар болуш. Муьлха хьожур вара? Хьан да-нана доги, хьан да-нана доги дара, ца хӀотта, гуар, ца хӀотта, цо дӀа ца еш. Хьан да-нана догӀуьйтур дара вечный ад? Или пайхамар бохурш нир яц, и йогӀуьйтур яра? Жоп ло. Буто, шнир дери хьо дуй, микрофон дӀа ца еш, тӀе, Собар де, собар де, со шнир хаттар дина, шнир ма ца гӀур бен тӀавда. Шнир шу пайхамар ю, вечный шен да-нана ад догӀуьйтун йолу, хьан пайхамар ю шнир степхьагал. Хьан Аллах вуй, цуьнга жоп ца деха, цо дош ца аьлла шен да-нана хьокхехь. Хьан пайхамар стаг яц, шнир и санначунах олу. Вечный ад догӀуьйтун хьан пайхамар боху шнир ву шен да-нана. ХӀинца хьо шнир яц хьовсуш ду вай. ХӀетте хьо? Хьан да-нана догӀуьйтур дара вечный ад, или хӀара пайхамар ю бохуш лелла йолу шнир йогӀуьйтур дара, хьо хаттан жоп ло, соьх хьоьга хьан нир яхаш шнир ялур яцара. Вала, Жоп ло. Маршо ду, маршо ду. Карзах, с утра цхьа шайтӀан карзах ма даьлла хьо, со собарехь хила. Маршо, Центурион, хьо жоп лур дац хьо, вокруг да около, цӀог хьийзо, цхьа жимма садаӀа. Христова цун. Происхождение всего человечества, уггаре дӀаваьлла волу стаг веза муха везар ву? Не, шен дан хаттар делла цуьнга обаргас. Хьайн да-нана дукха деза хьуна цул, и пайхамар болуш. Представь, ойла еш ву-кх цхьанхьа, вогӀа а вогӀа. Ойла еш хӀума хилла-кх цигахь, представь. Сейчас GPT, сейчас. А, вистхилла, Центурион. Аса бара до, ChatGPT, так хӀунда ца хоттуш? Чу ваьлла, связь дика йолчух тера дац цуьнан, ответ, короче, компьютер ягчух тера ду. Центурион, хьайн да-нана дохуьйтур дара вечный ад, лелара пайхамар бохуш, лелийла шнир йохуьйтур яра. Пайхамарий, цунна ша мел тӀаьхьа мел хоьттинарг вохуьйтур вара. Цунца вместе Аллах тӀехь. А, хьо къиза даг. Нохчо аьлла яздинчо хо хьовзо. Микрофон. А, Дела, Центуриониг вистхилла сан маста яцан. Центурион хаттарш ду. Да, вон, вечки там, мир бетер бу. Дийцал, дийцал, дийцал. Дийцал, вай. Ислам. О, Ислам. О. Мач хьуна дӀаяла яцан, мир бетер. Тола зура айчо. Буту, вен ца хаттар дара сан. Пайхамарал шо кхаьчча бесан дуй цуьнга? Да, 40 кхаьчча. А, хьажа. Хадижат, цуьнан 18 шо, ну, тхан шо герга йоккха ю, хуй? 15 шо ю дукха версияш. Ну, 10 шо хачем. Ну, до 20 лет. До 23 аьлла ю, 23 аьлла ю, 15 аьлла ю. Ну, от 15 до 20, и чу ахал ю кху цу лоьху. И яллалц, короче, биона, цхьа эцкиснахь Аллах хилла ма вац, вац? Вац, Аллах вообще Хадижата кхоьруш, и можнаг дӀаоьхуш хилла. ХӀокхунна цхьа а зударий, наложниц, возьми меня. Вай, ас и боху, и пайхамара, и Хадижат еллехьара, ишнера цхьа жимма лело тамехь дина хир дара, теша. А до Юсуп пайхамарах лаьцна истори, жима волчу хенахь дуьйна, гӀолачунах пайхамарал долуш, цхьа хӀунах дина долуш бохуш, юха цуьнан истори. ХӀокхуниг шо кхаьчча, Хадижат елча хенахь бен дуьйна, чу бесна ца хилла иза. Буто. Оцу чӀерий царна цхьа гӀуллакх ца хилла цигахь? ДӀакхочуш вац? До Центуриониг. Де, обарг ледар накъост волчунах тера ду хьуна. Цига дӀакхача лууш вац хӀара. Обарг ба? Центурион, вистхилла, Центурион, цхьа жимма лечение е. Ислам, дийца, дийца, хьало, жоп лур ду-кх. Ислам. Да, да, хӀун ду цигахь? ХӀун ду шу? Марша вогӀийла. Ислам, хӀинца муха хета хьуна, и шича маре яьлла, ала хӀинца? Цунах жоп ло. Как понять? ХӀинца муха хета хьуна? Цунах-м жоп деллера цо дуккха а, иштта цу тӀехь-м. ХӀинца муха хета хьуна, валлахӀи. ХӀинца тӀаккха разница ненан ва, и дукха веза бохург бакъала а даггара дуй техьа, Ислам? Да, да. Центурион, окху СМН-г чекхдаккхийтахь, и дика ду, и тема йолийнера, а ваша аьлла хьуна цо, шича ялош, осал хӀума ду, пайхамар осал хӀума ю цо, аьлла хьуна уже. И СМС делларг дара хӀинца, И да-нана бакъалла пайхамарал дукха деза. Добро пожаловать в наш клуб, да? А хьо вайнаг ма ву. Хьай, вайнаг. ХӀора ду вайна. И цхьана хенахь со мел жима а волуш, дуьйна билггал мел хан яра ала ца хаьа суна, сайга иштта аьлча, хьайн дела а, ненала а дукха веза везаш ву хьуна, хьуна и аьлла. Сайга и аьлча, оцу меттехь хаза нехан санна бохам хилира суна. Баккъала а, иштта даггара, сайн дела а, ненала а и муха везар вара те суна? Сайн да-нана дӀа а теттина, и хьалха муха ваккхалур вара те со бохуш, чӀогӀа цхьа хорам хилира суна цхьана хенахь. И хьан муха нисделира, и муха тарделира хьайн? Ислам, гӀала. Го, Ислам, шорта хеттарш до вега. Делахь, дукха с утра шорта хеттарш ду. А, с утра а ца бохуш, с утра а ца бохуш, иштта хьайн муха нисделира, иштта баккъала а дуй хьан и? ХӀунда аьлча цхьа баккъала хила ма деза и, Далла гуш ма дуй хьан кийрахь дерг. АллахӀана гуш ма ду ша дерг и. Хьан дагахь дерг гуш ма дуй цуьнан, иштта даггара дуй хьан и? Иштта оццул иштта хьайн дега а, ненга а, ненала а иштта дукха везар, хьайн йиша-вашел а, цкъа а хьайна гина а воцуш волу стаг, я хилла ца хилла, хӀун ду, мила ду, иштта элар-бахар я хьадеана долу хӀуманна тӀехь. Иштта хьайн да-нана дӀа а теттина, хьалха муха ваккхавелира хьоьга, даг чохь, даг чохь боху хьуна ас иштта, не то что кхахь соьга цхьа хабарш дуьйцур ду аьлла. Баккъала а. Кхетий хьо хьайга дина хаттар? Кхета. Хьуна собар делахь хӀинца. Суна АллахӀана хьалха шалхонаш лело ца лиира и. Вала, хаттар дага муха деана хьуна, хьан дийцахь, Делан дуьхьа? Муха и хаттар дага муха деана, сайга и къамел хьан хезчул тӀаьхьа ду, сайга иштта дешанчу наха. Иштта дела а, ненала а дукха веза веза и. Аьлла сайга и аьлча, и хьайн дела а, ненала а дукха везаш вацахь, хьан ийман кхочуш дац, хьан тешам кхочуш ца хуьлу, аьлла сайга и аьлча, и нисдан гӀиртина суна чӀогӀа хорам хиллера хӀинца, и сан дела а, ненала а и дукха муха везалур вара те суна? Со кхиош хьадеана долу сан да-нана дӀа а теттина, и хьалха цу шиннел хьалха муха ваккхалур вара те сайга бохуш. Бакъала а ницкъ хиллера суна. Не то чтобы иштта, хӀан, дукха веза суна бохуш, даг чохь дӀанисдан гӀиртина дац. Хьан иштта даг чохь дӀанисделира хьан и? Хьалха ваккхавелира хьоьга? Аса, сан ваша, хӀинца хьуна мила, хӀун кепара жоп деза хьуна соьгара? ХӀинца ты хочешь, Я хочу посмотреть, лицемеришь ты или нет. Бакъдерг деза, Ислам, бакъдерг, бакъдерг деза. Тебе рассказать это хӀинца практически, как это работает, или хӀинца? Не практически, а фактически, по факту, как это работает. Ну, я его люблю, но его похождения не признаю, бохуш, цхьа къамелаш ма ду, я деш по факту охьабиллина бух бохуш, хӀумаш ма ду цигахь. ХӀинца хӀой, делахь юкъара вогӀуш, цхьа дика кхийтира хьуна, цхьа хӀой элира хӀинца. СМ, да. Это, я его никогда не видел, но я его люблю, да. Я Ленина не видел, но я его люблю, бах, сан. Аса ми да, да, на, да, теттани хьалха муха ваккхавелира хьоьга хьан даг чохь бахара аса, иштта. Цхьа рецепт ала. И бакъ дуй те ахь лелораг? ХӀинца шича ялийнарг дуьйна осал хеташ ву хьо. ТӀаккха, амма АллахӀо хӀара дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина. Уггар хаза гӀиллакхаш долуш хӀокху дуьнен чохь, дуьненна а, Ӏаламна а, хӀокху дуьнен чу ша кхоьллина мел долу садолу хӀуманна а, жинашна а, адамашна а къинхетам беш ваийтина волу стаг, по факту, ца ваьжча а ца волу массо а хӀуманал чӀогӀа, тӀаккха оццул чӀогӀа дӀатеттина, цо-м гӀеххьа АллахӀ второй плане воккху, дукха чӀогӀа айвина вахьаш волу. Амма цо дина долу хӀума, цо шен ден йишин йоӀ ялийна, АллахӀо Къуръан чохь мага а дина, и яла. Шен ша тӀелаьцна, цӀе а тоьхна, шен кӀант ву аьлла, ша кхобуш кхиийна волу кӀант тоьхна, шен цӀар тӀера а ваьккхина, цунга йита а йитина. Цул тӀаьхьа шена и хьаялийна цо, шен ден йишин йоӀ Зайнаб. ТӀаккха и шича ялар хьуна осал хӀума хета, хӀетте а хьайн дела а, ненала а дукха веза а боху ахь, цхьа жимма иштта цхьа мунафикалла дуй те цигахь? Цхьа чё-то лицемерие, шалхонаш го-кх суна цигахь. Бакъалла дуй те ахь лелош дерг аьлла хета? Аса, хьажа хӀинца, ас лелош дерг цигахь, допустим, цхьа заблуждение хилийта сан иштта. Тогда со всё равно со лицемер ма ца хуьлу. Со просто цхьа заблудший Ӏовдал хуьлу со, по сути. А лицемер — это тот, кто заранее знает, что хӀинца вред да дуй, нет, ас дика ду бохуш, тӀаьхьа лелаш ву лицемер. Ну да, хьан хетаре, хьан понимание лицемер, определение кхечу кепара йолчу тӀера ду. Мунафикалла хӀун ду? Даг чохь цхьаъ долуш, лелош кхин а долуш дац, муха ду? Ду, ас ду къазда. Лицемерие оццу цунах. Ислам, баьхна дийна дуй ахь? Да, нана, хӀун элира? Дийна дуй ахь, живые твои родители? Дала бу, хастам ду. Дела гӀайтам бу, Дала дуккха бойла. ХӀинца примерно ахь дуьйцуш дерг хезаш дац, даций? Юха хезаш ма бац, шен примерно царна и хезаш долуш. И хаттар ас вайга дала долу хаттар, цара уьш хезаш болуш дича, цара хьалха хӀун эр дара ахь? ХӀун хаттар дича? ХӀинца пайхамар дукха везий хьуна аьлли? Да, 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 хӀинца хьан да-нана ду хезаш ас вайга хаттар дечу хенахь? Не, ну, хӀинца хьовсийша, хӀинца жоп шуна мила, мича кепара хаттар жоп деза шуна. Хьай шайтӀа, да, по сути, вы спрашиваете с позиции бусурб саган, как это у него работает, вы спрашиваете? Вот и цу хаттар ас вайга, хьан да-нана, хьайн юххехь долуш, царна и хезаш долуш, ас вайга и хаттар дечу хенахь. ХӀун эр дара ахь царна хьалха бас? Хьан иштта Царна хьалха со сайн цаьрца гӀиллакхаца чекхвала гӀертар вара. Это не ответ, гӀазкхашна дела. Это не ответ. Ахь царна хезаш, ахь соьга аьлларг эр дара ахь, е ахь сайн да-нана деза эр дара ахь, это шиннах дуьйна, хастам би. Дала мукъалахь, иштта-м дӀагадара ас олуш дерг. А пайхамар везар, да? Ну, пайхамар, Слушай, это, валлахӀи, де Ӏали, с утра аш ме. Сур? Я, да. С утра, с утра ма олу, да, юху. Хьай Аллахе кхерар дӀа а даьккхи. Хьо цхьа а гур яц, ша яц, цхьа а ма хила, Аллахо цхьа а шашлык хир яц, Ӏаьржа ду, хьо хӀума дийр дац. Валлахи, Ӏоберг, хьо Делах ца кхоьруш. Хьанех кхоьру? Со кхоьру аьлла, со Делах ца кхоьру, хӀунда аьлча Дала кхоьллина ву со. Соьх боху шен луъу ду, сан цхьа а цунна дан дуьхьал, дуьхьал я сан, у меня нету дома никакой мощи, кхетий хьо? Шен луъу и теккайна кхоьссина ву меттехь дуьхьал, и шена тӀехь лалатур со ваьгна дӀаваккха йиш йолуш вуй? Сан цунна дуьхьал я йиш яц. Абсолютно у меня нету такой возможности. Но самое главное, нохчи муха хила бу хаьа хьуна, хьуна ца хезний хаьа суна. Хьо жима ву. Шен ворхӀ кӀант дуьхьал тӀемехь вийна, шена хабар Ӏадеанчу хенахь, нана шена хезчу хенахь, цуьнан топ хьаэцна, хьара топ йитина нанас. Хьан гучувале мичахь ву бохуш, ду иза Далла оьгӀаз яхана. Шен ворхӀ кӀант дуьхьал ахь дуьхьал, бунда вейтина, Далла хьала топ йитина со гучувала бохуш, хьуна хезний и? Шу ма тамашийна ду. Я хӀеча, я буга дуьхьал, суна иштта дайна. Да или нет, бога дуьхьал. Цхьаммо шега хаьттича, хьо Делах ца кхоьру аьлла шега хаьттича, Ислам, цхьа минот баьхкина била. Ва хьо Делах ца кхоьру аьлча, ца кхоьру со, ара боху цо. Ва хӀунда, со шен кхоьруш ву цунах, хьо кхоьру Делах аьлча, вукхо шен кхоьру аьлча, цхьа дин хир ду ахь боху, ара боху цо. Цхьана мара вовша ваха, цхьа цигара кхоьруш ву ойла бан. Нохчи иштта олу, нохчи юмор не сравнить, но ни с кем, ни с каким народом, дуй, нохчи юмор. Аса хӀумана дуьхьал, иногда дуьхьал, и тагу вызов кидали. Нохчи цхьанне дехкалуш къам дац. Кхетий хьо? Цкъа бен дуьнен чу ваьлла вац, цкъа бен лийр вац. Бохуш лозунг шен нохчи. Аша дуьхьал. Ай, юха суьйс шу, или так, в общем-то. У нас юха су коч хун воло. А? Коч ба? Да, коч эхо су. Дали сису виха велира ас, но бит леп вал вара. Ас хӀумаш гойтур дара хьуна. Хало ца гина, шун хало ца гина, шун цхьа а ма ца гина. Кхетий шу, шу дуьхьал до мамин сыночек дуьхьал. ХӀун яц, по обстоятельствам, хӀун яц, дӀа а дан, ас, Европе дӀа а дан, церан харциш, марциш, уьш дуьхьал, юха ца Дела, Ӏоберг, ма го хьара суна, хӀунда Неблагодарный хало. ХӀун хало гина хьуна, например, ара? Не, не, валла, Дела, ма го хьара суна, хьуна гина йолу хало. Ма го хьара, ма го хьара, ма го хьара. Диван тӀехь ма вадда, ялсамани чу яц. Бусалбана керстана дон ма гойла олий. Эццул къахетаме къам ду вай. Вай цхьанна цӀе а цхьа а гӀо ду, оьшуш дац. Вай цхьанна цӀе а цхьа а ма юьйш дац. Укхунах с утра ейша энергия дуй. Энергия хӀу элира? Валла, а вот с утра вот, баш. Ну, энергенца ахча, цу энергенца ахча долуш сан, цхьа рицкъ долуш сан, чӀогӀа сагатдеш ду шу. Дала хьалуш ю энергия. С утра бах ду, иза. Не, иштта тем более, ха, Борг. ХӀокху дог ца дохуш, Ӏуьйранна барх болу шаьш шен дена а деш, намаз дан хьала ма гӀуьтту йоруш. Цунна и дог ца дохуш шаьш деш долу намаз дай, хӀокху хьайн даггах цӀена хьо лелаш хьоьгахь йолу энергия цец бовлу. Да. Так чё там будто, да? ЧӀерана тӀекхочуш вуй хьо или чё? Да, цхьа икра, цхьа чаьри цец баьхна уже, шолчун тӀе. Ас батта цкъа шозза бан ца бууча, ну, бууча на ас шина-кхаа дийнахь подряд. Боццуш берг бу ас, копчёный бу ас, дуьйцуш ма вуй со. Боццуш берг копчёный, Оцу ду, боццуш берг копчёный, баьӀна, хечу боьллинарг. Вообще, ша берг бац по всем фронтам, там, шин хаа, всё. Кечбали. Ца би, ас доӀа доккху. Балбалай, балбалай, балбалай. Я АллахӀушка, чӀара хьабайта. ДоӀа дича хьабо. Да, короче, он из чӀер кхойшар бац мецу. Сон реально вообще, Аллах, пеш вац, вац. Удочка дӀакхуьссина. Бакъ, Аллахах тешаш вац, вац. Сой, Делахь вукху чӀогӀа тешаш ву Делахь. ХӀинца цо доӀа дича, Делахь, Аллах, ца теша. Хьо элира хьайнца? Эй, йо, Аллахо доӀа дича, Аллахо доӀа дича, суна чӀара хьалур бу аьлла, тешаш вац, вац. Хьуна точно чӀара. Тахана бохур бац, походу. Муха бац, кхо чӀара гайта ма гайтара. Даже чӀери дац, я думал, это приманка у тебя какая-то, я думал, что ты сейчас на крюк наденешь, и та чӀара лоцур ву, это сумма. Ну, хьо вообще ларт а вац, ма. Я думал, это вообще ты, кошачья еда какая-то. Ну, Дела, цӀанбеш, гуш волуш ву сан, цхьа чӀара дӀабиъна аса уже. Валла, а может делается, реально, а то, тоба дина хьай. Может, а нормально, ца чӀер кир ба мегу, Дела, хьо могуш вац, мац, а. Дагар Ӏавдалла, компьютер ягга. Ну, обар гуно, пекар, бля, Чукотка валш, бля. Весь день, скамейка, вверх, ба, цу. Цхьа дӀадуьйцуш лаьтташ. Цхьа дӀадуьйцуш лаьтташ, шайниг дуьйцуш, хьо да. Ну, гайта ма гайта, хьо. ХӀара цхьаъ дӀабаьлла уже, хӀара биъна. Головка, шолчун тӀе головка хьабаьхна волчу хьо да. Головка, ха, головка хьабаьхна, хьо да, чӀери дораш, хьо да. Дела, хӀара цхьаъ дӀабиъна. ХӀара мусор. Дузар ма дац, оцунах ам. Хьо да. Вообще хую я. Эй, хӀара куьйгал бех, бу нормально, баьӀна чӀара бор, эй, хьо хьажа. Хьо хьажа, боккха чӀара бор. Хьо со куьйга дон, иштта, Ахмед, хьо лерг юххе тоьхча. Хьуна бесне яц, юхьаг дӀа, тӀехьа затылок хьарча-хьарча, шов а хьадо дар, иштта дех куьг ма ду хӀара. Хьо хьажа? Хьо куьг тӀе охьабеш, хьо куьйга аьлла, хьо хьажа. А вес хуй, а я вообще. Айн. Ой, ой, ой. Аллахе вес я. Аллахе вес я, уксун нис. Авал, хьо ледар ву, ну, иштта йон. Аллах ледар хӀума бо. Хьо ледар войн ву бас, хьо иштта йон ву. Эла, са, сон ледар вац, хьаж, та хьавохшо вац, хуз. Тун, са чӀери буьйчу, я думал, ты реально чё-то ца. БаьӀна чӀара, жим мел хуьлий, мерза дика хуьлу хьуна, вообще чӀара хуьлу ца хаьа, бидӀа ду. Жим чӀара, мерза хуьлу баьӀна. Да? Суна цхьа таракан ю метр, он кхо таракан ю метр. Ю таракан, ю, не та, суна мегаш ма ю таракан. Ислам, бадаге дарья. Эр дац, эр дац. Майжи. Изим суна гасен. Ну, делла, цхьана хӀуманна тӀехь бакъдерг дуьйцуш вац хьо. Девазара доккхум догӀни. ТӀаккха, харцлуш верг шен умматах вац аьлла бахьа бохуш догӀни. И тӀур хӀинца гуттам са, суна гӀара. Ислам, вообще, хьо мича умматах ву хьо? Виляющий умматах. Им 100%. О, археологический поиск вала, чу тхьаволуш вете, уху да, ен ши ца герц, хьала. Да, думаю, то шо с утра шайтан, шо мут кача да бохуш. Хастаг ма деци алавек, хастаг, с утра, сенат я, ма дукха далахь 2 сахьт, ну, пускай 3 сахьт де, со чал дугӀул хан яц. ХӀу дуьхьа ду со, вообще, оцу валаз дон. Мел хан, любом случае, са ши кӀира, тӀаьхьа са ши кӀира хьалха ваьлла со оцу. Аса хьуна тӀаьхьара ду, дагадогӀу аса хьуна, цхьа жима вега цхьацца хаттарш хӀума а делла. Со цунна тӀехь чу велла а вац, хастаг ма дийца. Хастаг ма дийца. Аса хьан бакъдерг эр ду аьлча, вист ца хило, бакъдерг эр дарий ахь? Эр дацара. СМН не ден, эр дацара. Обарг. Ну. Соьга вистхуьлуш ву. Ва Дала хьо бе вачу вала ма вац. Хьо дуьхьал дустуш Ӏаш бу тхо дерриге вачу вала. Хьо ийман чу вогӀур вацара те бохуш. Дела везара дуьхьал. Шайга, вала. Дела, эса, хьажа, яр вун Обарг. Не знаю, сколько лет дискотекаш бегаташ лелаш волу Чукоткахь, вай вехаш ву. Къан ца вала гӀерташ ву, сайн ма гӀуллакх къан ца вала гӀерташ дон. Сайн жимма дагаваьлча, хӀинца дуьйцу со дискотеке. Я хьо сан кхерош лелийна ма вац, чу ара а волуш, Ӏаш ма ву шен. Вон вешча, вода а веча. 30 дон, тӀекхетта дон, цӀа а дон, цӀа дӀасаизийна йо. Кодий цицка санна дон. Дела, эса, хӀинца со иза Чукотке дӀакхаьчча, реза хир вара хьо, вери? Чукоткехь со хилаза меттиг бац, ас вара дуьйцург кхетий, со цхьаъ, кӀел со цхьаъ дон, 30 дагана дон, цаьрга къара ца ваьлла, лелла кӀант ву-кх со, по сегодняшний день. Дела, шек яц цунна. Чукотке ву аса ца боху. Романов сан метта бахказ бу. Кхетий? Ислам, Чукотке ма гӀола, хьо цигахь марха кхаба вола, маца лийр ву хьуна. Вай, де баттахь и ма дӀа ца буза дон. Аса дон до антитеррорик ала а вер йоккха, билгало яра, и къастам бахьара, хьо Чукотке мара мас дас деза сел. Цо ца дала суна ответ. Хьо кхай Аллах ца ло. Суна за маца дон, цхьамма, со сан чу хаттар дина бара моллега. Дела молла иштта дон, хӀокхахь кочу дон, чӀогӀа марха кхаба хала ду. ХӀокхахь малх кочу дӀабуш бац. Ва мичахь ву дӀа аса аьлла. Норвегия аьлла гӀаз, хӀунда аьлла, Дела ву со хьо кхин цӀа ван веза кхин вац, эле барх, мотт мало, и ду кхо кхайра ответ. Дела, я ближайший, обарг. Хьажа, хьажа, Ислам, Ислам, сабар дера, Ислам, сабар дера. Бисмилла, цхьа ма айтла. Йо, дона, Мадьяна со чохь, хо хар, шу алим, шу, ве, мусульманский, хӀунда аьлла, алим нах, хӀунда аьлла, хӀунда аьлла чар, шайга хаттар делча хенахь, хьай ближайший городе вай. Цигахь, короче, дона, хӀунда аьлла. Сан ближайший город дона, сан жӀалеш дона, сан салаш, дӀатта со вахуш, со кхаа баттахь дона, ближайший городе ца кхочуш, Ислам. Кхетий? Вай юй дуьхьа дуьйцу, интернет ма ю олу кхара. Эй, седьмой векехь ву интернет яра. Шу Аллах ва хӀун яздина дона, яздина хӀун яздина, вахьдоссийча, ву интернет яра седьмой векехь. Оцу Чукотке там балли ваьлла хир ву вуй. Дела дӀа ца ваьлла-кх, Дела дӀа ца ваьлла-кх, хьо вацара йиш яцара, ма боршина йо, вот где чеченцы бохуш Ӏаш бу-кх уьш. Вот где настоящий чеченец. Суна балли ваьлла. А? Чукоткехь цхьаллиго цхьана дена бале ца ваьлла-кх со. Со кхахь хилар дона, баккхий буш Ӏаш бу-кх уьш, сох дона, дена вина Ӏаш бу-кх уьш, пистолет до я? 22 шо ду бара я хьо араваьлла? Вана обарг, хьо реально запись еш вац хьо цигахь? Ву, ву, со законно, со до, хьала до, КГБшник вара со. Юха ФСКшник вара со, обарг, ФСБшник вара со. ХӀинца обарг хилла. Обарг, да, со постоянно, и обарг дон до, са и ю, кличка са и до, Адам вари, Адам. И сан иштта кличка са ара, обарг. Короче, мент ву хьо по кличке Обарг. Ма ала ла, сой, ма ала, кхин боцурш ма дийца ала, КГБшник, я ФСБшник, дон, ала, ала, вега. А нормально. Да. А жизнь, ну, как в анекдоте, юха жизнь. Дера ю-кх. Хьуна хетахь ма. Анекдот делахь ду шу Аллаха, шу дин. Я цӀена сказка юй, сказка. Собра, Еврейский, он я дана голос. Вообще, цхьа молхаш, успокоительно, молхаш ву. А? Ойш цхьа молхаш, успокоительно, хӀума молхаш ву. Со законна къара молхаш ву, гайти ясун, со такъ ясун. А с утра моля ас? Ас, ну, со на ходу дал. Не, вала, слушай, хьажа, обарга, къаркъам успокоительно дац хьуна цхьа. Врачу прописать дина цхьа молхаш. Со вастел момент я яц. Да, сай жизня цхьа молхаш мел дац, аьлча дон теш йогӀу со. Дела, вала, дикам дац, цхьа мел дац. Дика ду, хӀай, со Дала иштта кхоьллина законна нохчи ву со. Может, а с утра тахана дӀа мелла дика хила мел ма езий, цхьа хурма яа езий бохуш дон, цхьа ширпотреб вац со кхеда, со законный нохчи ву. ТӀаккха хӀинца хьайна лечение йолу намерение, план ю а вообще? Ва хӀун лечение ю шу, со дон, цхьаллиг со сагат деш ма ца луч. Ну, цхьа ларте да, ну, дӀахо. Мишта ца ван веш ву со? Аллахе бен. Вана Чукотке хьан ван веш вац со цхьана дийнахь, вана хьан вен ца. Мича ван веш со? Там марш лудокхуш. Хьо ца вали со, а имане вали вали со. Куди дарти? Эла, со я уху, бадаьлча, я шек вала ду, действительно, галвал ути со вали. Вешин юкъара. Эс Аллахан дена нана чу деш ву со. Ва гаца, ва цо со ма ца до цо. Ас деле ох бен, ай деле, эс Аллахе гон ца рычаг, сам ца со Аллах бети сам бета, ор, ас. Ну, дан дукха веш волчу, тер ду со, бер веш волчу, тер ду со, чо. Ну, Аллах, хӀумма ца йо со. Со цунах ваша ца еш, хӀумма дара Аллах. Эс Аллахана Ӏуьнкур хетта дон, эс Ӏазур дон, тӀе йош дон, и детваш йош дон, и хьеша веш, гӀовши, и тӀе, кӀел, и те больше ерзин цӀен еш хӀумши, и те вешаш ма вац. Села, села, ара хьан йолу энергия с утра. Ша де энергия, он дӀалуш, хьа ес дон, я кхетам бац, хьа, я больше ла яц, хьа 10 дӀалаца, это, хьа дел, Спортом занимался в юности. А ладно, на личности не переходи там. Ой, Чингачгук Апачи, хӀуна Гвоздной, Гаримич. Он кырзах вели, Чингачгук, хьан. Ара волчара 150 дон, тагир дон, нохчи эшиш лекхит накъас. Он красавчик, ухо. Вай, иштта дара кхоллан ухса, нохчи вала кхоллан ухса. Со нохчи вихичана просто дон, со Ӏала дон, гора хутку бегги кхетий. Ну, ты же мусульманин, нет, только нет, я не мусульманин, я чеченец. Всё, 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 брат, всё, всё, всё. На поклон долг, сразу. Да, да. Анекдот тогда, ну, не, худа раз, да. Ты человек, нет, я армянин, бохуш вара цхьа. Я меньше слушай армянское радио, я думаю, что это, ну, лец. Армянское радио, я думаю. Чукотский радио, хӀун боху? Чукотский радио, что она. В тундре сегодня минус 29, ок. Ожидается метель, порядок. Со столицы ему не гаял. Чукотке. А? Дика хеш вац цигахь. Тха Чукотки столица ему не гаял. Да, обарг, хьо дуй, хьан, такой звук дико меня, или я его плохо слышу только вот. Юха ала хойлера. Марин хьакъе хези чаккхеш мисса ешва. Чаккхеш галвела уже. А лергаш цӀанбе. Лергаш цӀанбе. Хьо вачунум хеза со массарна, хьуна ТӀаккха хӀун элира хьайна? Буту хезаш вуй со? Центурион, СМ. Цхьа непонятно, как будто Чукотке столица хӀун ю хаьа хьуна аьлла хаттар вай. Да, вага, массарна хеза шу со, хьуна ца хеза. ХӀунда ца хеза хаьа хьуна? Делан дуьхьа ца хеза суна Чукотки столица хеттар. Хьан допинг тоха деза хан тӀекхаьчча, и МКЛ хӀун динарг тӀекхоччахь дац хьуна, я чекхдаьлла хьан? Нашийча дукха ладийгӀанчух тера ду хьуна, лергчу даш доьтту. Аса хьо хӀун вац Чукоткехь, на хьо. Со воздушный шар тӀехь дуьнен гонаш тийша Ӏаш ву, вообще соча вац. Вот так. На моей стороне, хватит. Вай со ву хьан стороне хьалаьцна со. Хьо имане валар ваьлча короче, дон. Мел бара, с утра бара, с утра вот Ӏаш бара со. Мел кху положение с утра. А, за имане валар. Постоянно, постоянно мел километр некъ бина гӀая. А, суьг тахана бара, хьо весь день скамейки тӀехь вехна ву бакъ. Вай, ас хьоьга хаттар дина, ас тахана хӀинца километр некъ бина гӀая. Ну, хьо скамейки тӀехь вехна хилча весь день, муха некъ бина хир бу ахь? Скамейки тӀехь Ӏаш муха ву со? А, убить. А, машен, машен хуя, хохкаш, машен хахкне, ца. А, хехкан да. Конечно. А, пятая передача тӀехь дон, хьай жизнь дон, миллион километр. Ажи, на мотоцикле. А, задняя передача кайна, а, чё шо всех? Обай гола, а связь гале, рирун, пятая передача, ахич. Обай гол. Ислам, цкъа а харцдерг дийца дерзий? Лаахь, ца лаахь, иштта харцдерг дийца дерзий? Я, аса, валлахӀи, оберг. ХӀинца хезий хьуна со, Ислам? ХӀинца дика хеза. Ахь, пятая передача, пятая передача яьккхина прямой ахь бина болу некъ буй, ахь хьайн жизнь йина йолу километраж намотать йина йолу. Ас задняя передача тӀехь дона, я больше намотал аьлла, теша хьо? Не сомневаюсь. ТӀаккха хьо соьга хӀун дуьйцуш ву, хьо соьга? Хьо, Дала гечдойла, тхан юьртара дона велла, дика кӀант варий. Хьо соьца хӀун майралла къийса гӀерташ ву аьлла, цо шен вешига. Хьо санна шена дуьхьал ваьлла волу ваша вуй? И дин дуьйцуш, хӀун яздина, муьн яздина, муьн яздина аьлла, шен жима волу ваша дона, шега дона дуьхьал ваьллачарна меллаша хьалаяьккхина гранату, лимон. Цхьа хӀума къуьйсуш, вана, хьо, Образно бас. Иштта шен жима волу ваша дона, шена тӀе а веана, шега дона, ич, шу до 90 годашкахь дуьйна дӀадуьйладелла душвара, дин, мин, хӀун яздина бохуш, цхьа воккху жимий, дена тӀехь дуьйна. Цо меллаша шен дона, лимонка хьаяьккхина, данккал дона, хьалаялина дона, даббар эккхийтина дона. ХӀокхунна хӀумма ца лазийра, бала, цул тӀаьхьа дика маса ваха а вели, а ваша велира. Хьо соьца майралла къийса гӀерташ ву аьллера хьуна цо. Кхетий хьо? Тхо иштта кӀентий ду. Тхоьца дона майралла ма къийса. Тхо кхеро ма гӀерта. Нохчий ду. Дера дона кхоьллина берзло ю, борз ву ю, хьан борз? Обарг, луна гуш ву ю? Мел гуш вуй? Луну ты видишь? И полный хьа ца кхета, кхин ду, оборотан хила гӀерташ, кечвала Ӏаш варш, и полный хьа ца кхета, шинций Ӏаш ву меттехь мучица деш. Цхьа зим хьакхеташ, и полный луна, полный хьакхеташ яц. Полный луна муха хуьлу кхаъ, малх дӀабуш бац боху хьоьга, дуьйцуш вац со, биъ баттахь малх дӀабуш бац кхузахь. Шу Аллахана а ца хаьа, Чукотка дуьйхьна хӀун ю, я оккхахь биъ баттахь мел дӀабахь хьуна, тем более хӀун вела ма дац, я бехк ца билла хьуна. Шу Аллахана ло дуьйхьна, цхьанне оран тӀехь ло хьахийна меттиг гайта? Дац. До цхьа град там белый, чё-то там, хӀунех динарг, мунех динарг бохуш, цхьа хӀума шу дуьйхьна, иза дуьйхьна, белый верблюд ю те моьтту суна со юьйцуш ерг эстехь. ХӀун а биъ баттана, малх гуш ца хилча, цигахь вообще хӀун деш ву хьо? Вай сай, мало марха муха кхабар хаьий хьуна? Марха-м Ӏаддита цигахь вообще, малх гуш а ца хилча, хьо вообще выживай, цигахь выживать муха ду Ӏадица? Нормально ду-кх. Хьуна баа боцуш болу, хьуна баа боцуш болу чӀара буй? Оха шукнаш дуьйхьна, мы печки топим дуьйхьна, кхетий хьо? Дела, хьо хезаш ву суна цигахь муха ву. Хезаш, хи кхин ву хьуна. Гуш ма вац хьуна. Дела, биъ баттана. Солнце. Хьан иза дуьйхьна со гуш ца хилар. Хьан накъостий личка чу баьхкина суна. А, да, да. Хин дерах, хьайн вара ден аьлла, та? Кхин ву гӀар хьо. О, вая, тадуд. Ара, Тумсики накъостий сан гуш болла хӀинца, Швецерниг ву суна язъеш. Дерах, хьайн вара ден аьлла, та? Козел хьо ма яра йола. Кхин ву гӀар хьо, козел. ХӀорш, хӀорш, хӀорш ю-кх шу. Шу будулайкаш дуьйхьна. Так, заблокировать. КхидӀа дац, тӀепӀелг таӀийна. Заблокировать доккху ас шу. ХӀун хилира цигахь? Хьан накъост варх дуьйхьна. Цкъа цхьаъ Великобританияра аьлла ваьлла еш суна. Йо, дуьйхьна, Соединённые Штаты аьлла ваьлла. ХӀинца Швецерниг ваьлла. Тумсики дуьйхьна, Тузики дуьйхьна, ваша волчух тера ду аьлла хӀинца ваьлларг. ХӀун боху цо? Ца деза гӀан. Бакъдерг ца деза гӀан. Аллахе дуьйхьна лоьмаш дукха дуьйхьна меттах девлла. Ну, хьо кхоьруш вац? Дела вазлура вац-кх. Ларор ву хьо? Ларор ву. Ларор ву аьлла-кх ас. Мой адрес Советский Союз. Welcome. Жду. Так, сан доттагӀа Бутво тенга ву хьуна те, Польша граница лаьтташ ма вай со хӀинца, мича ваха веза те кхидӀа? Бутво, хӀинца кхидӀа хӀун дан деза ас? Тенга ву хьо, Польше кхаччалц хьан валийнера со, кхидӀа мича ваха веза шу со? Доккха хӀума дац, Чукотке дуьйна Польше кхаччалц хьавеана со. Да, просто цигахь цхьа собар де хӀинца. ЧӀерий лаьцна тӀе вогӀур ву. Цо-м чӀерий догӀур дара, ахь пивмуъне догӀур дара те? Просто так, просто так чӀара бууш вац со. ТӀе пивма болуш бен чӀара ца беза суна. Ислам, хьайн жизнехь цкъа а дуьйна цхьа спиртной ма мел ле ахь? Ца мелла. ТӀаккха ощущение муха хилира хьуна? Ца мелчи? Меллачу хенахь. А, ца мелла ма боху. А, ца мелла. Ца мелла дера. Ва ма ле хьажа, цхьа жима боршал мона йора яцара те? Маца дуьйна, до, йоӀана дуьйна зало эцна бахьана гӀалла, сватание олу цунах. Йо, короче, шайн кӀант хесто буьйлабелла кхара захалой бахьана болу. О, тхан кӀант дуьйна малар молуш вац, сигарка узуш вац, хьаллиг вац, цхьа вон хӀума лелош вац, до дечуьра дуьйна ладоьгӀуш Ӏаш йолу хӀара захало эцна бахьана, йоӀ ву хьажа, борша муъне вуй шу кӀант, элий бара-кх. Цуьнан де цхьа жима борша хир дара шу дуьйна, я цхьа хӀума молуш дуьйна муъне даларий. А то дуьйна и нашидаш, машидаш, хӀунех динаш ю шу, вообще ишекаш Ӏаш ю шу дуьйна. Цхьа жимма борша хила. Я къаркъа ма ле хотя бы. Танк каре дуй, хаза танк каре гӀарра хеш дуй хьуна, хьайл? Понял, диктуй. Вот как раз с утра, да, мол, да. Попробую. Занавескаш тӀе а оьзна, ша мало кхаьбна долу марха санна, короче, сайн занавескаш тӀе а тоттий, короче, сайн марха досту ас. Аллах хӀара малх дӀабузо гӀерташ вац. Папа денег не даёт, Костик денег сам возьмёт, элира дон дого. Абдулов, главный ролях волуш, гений олуш кино гиний хьуна? Ца гиний, эс YouTube чохь дон забить, гений аьлла ю хьуна кино, Абдулов вон главный роль, эцу чохь олу хьуна и фраза. Папа денег не даёт, Костик денег сам возьмёт, олий. Так, Ислам, хьуна тӀе цхьаъ дӀайохуьйту ас, бехк ма билла. Так, оцу чохь закуска ма юуш, къанч, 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 къанч бац. Ца деза суна. ДӀайоь ас микрофон. Да, интересный персонаж ву иза. Ислам. Ӏуьйре дика хилла, хьо йижна яц хӀинца? Дала веза, со шуьга ладоьгӀуш, йоьлуш Ӏаш яра. Къуръан чохь свинина запрещённая ма ю, хаьий хьуна? Делахь, Марина, хӀинца хьо коча ма ялахь суна. Мичахь ю меккехь свинина? Эр дарий ахь? Суна вообще жизни гина ма яц аса. Хьуна гиний хьан жизни? Ас йиъна ас. Ахь йиъна ас? ХӀа? Хьакха йиъна ахь? Да, дика ма яра. Бакъдерг дийцахь, мерза яра. Фу. Аса мила яцара. Нала мерза яра, суна кечйина. Со ресторане кхайкхина яра. Вот, цигахь цхьа дика кечйина яра иза. Суна и свинина ю яц ца хаьара, йиъна яьллачул тӀаьхьа бен ца веара суна. Ая, ма дийца пихуш. ТӀаккха эр дарий ахь меккехь мичахь ю свинина? Запрещено. Марша йогӀийла, Марин, марша йогӀийла. Дера марша йогӀийла. Свинина каре тӀаьхьа яьлла ма яц, Марин. Марин, Вона, Марин, Марин, эти двое меня с утра тут мучают. ДӀавала, дӀасаца, цхьа пайда болу ма ца дийца, цхьа хаттар дайта Маринега. Хьо йоми уж вацара, хьо йоми, а? Эс къаркъала чӀогӀа къахалара, хох хо бага ягина сам. Марин, хьоьга цхьа хаттар дара сан. ХӀокхахь и биъ баттахь мал дӀа а ца бу со хӀокхахь, марнаш хаб, короче, уже занавес тӀе а тоттий, короче, мар доста ас. ХӀара къилахь ду аьлла, я ас хӀун дан деза хӀокхахь, мар муха даза деза, хьуна муне гӀур дарий те? Дела. Дела. Обарг, хьо цигахь, хьуна цигахь, тебе не надо на марх переживать даже, тебе надо там. Вообще, хьо цигахь хӀун деш ву, никто не понимает. Обарг, а нийса дойту моьттуш со. Занавескаш дӀа а оьзна хьуна. Просто жима волчу хенахь хезна суна, молла вац. Молло, короче, нахана хьехамаш бой, цхьа юьрта кхетаво, цхьа нахана хьехамаш беш, ой, марха муха кхаба деза дӀа. А на самом деле, ша дон тӀекъой зон, занавескаш тӀе а тоттий дон, шен яа муьш хилла молло. Вот, и метод уже принимать волавелла со хӀокхахь. Биъ баттахь мал дӀабуш боцуш ду, марнаш муха кхобур ду, а, Марин? Кхетий хьо? Да, и мегаш дацара, молло дийр дацара хьуна. А, къематдийнахь, цхьа хьерий бахь хьуьйсур йолуш. Туьттеш охьар йолуш. Аьлча, молла эле баьвуьйту те, Деле доьгӀна доьхур ду ас. И хьерахо со хилийтахь цигахь аьлла. Вукхо эле бара, и хӀун ду ахь дуьйцург аьлла. Уггар хьалха цигахь охьар йолуш, молле доьгӀна туьттеш. Цуьнан моллаш, ладно. Молло аьлларг дай, короче, доьгӀна дац. КхидӀа хьан луг де олуш. До армехь дара-кх. Есть так точно. Ал, кхидӀа хьан луг де олуш. Есть так точно ца ала гӀерташ доьгӀна, ас цигахь лелийнарг ду. Эй, деваза. Век жи, век жи. Цу хӀун дуьйцу вообще, тӀаьхьа кхоьру? Хьо кхоьру вац те, эй? Хьан коьрта неӀ том ду. Кхетий хьо? Коьрта неӀ том ду, хьо тӀаьхьа кхоьру вац. Хьо нохчи вац, хьо нохчи вархьара хьуна хуур дара с полуслов. Так что, доьгӀна, буксовать ца деш Ӏад не? Да, всё дика ду. Цхьа дика ду хьан, Ислам, суна дуьхьал ца волу, кхечарна дуьхьал ма волу, суна дуьхьал ца волу. И дика ду хьан, и гӀиллакх. Делахь, суна ца вала, хьо ву со дуьхьал валта. Ну, со-м сайн воккха хиларе терра, короче, доьгӀна, хьийзош дӀаса хила там бара. Ну, цхьа жим, ма да, не всё потеряно, хӀинца цхьа жим гӀиллакх ма ю вегахь. Воккханиг, жимиг, туда-сюда цхьа различить деш, перечить ца деш, хӀумаш ду вегахь хӀинца. И дика гӀиллакх ду хьан. Значит, отчаиваться цу доккха, да? Думаешь, всё же сюда и что-то. Ну, надежда. ДӀакхаьчча меттан, дӀакхаьчча мексо, да? Дала ма ола, Дала ма ола, Ӏаввала, Дела вазо, мел хаза Ӏийр ву гӀайгӀан ваьшши. Хьо кхийначо со кхиош, хьо кхийначо со кхиош. Со кхийначо хьо кхиош бохуш дуй. Къамел дац. Вай и хӀолцано и чӀери даар ду хьуна. Оха дагош ду хьуна чӀери, пеша чохь. Дечиг меттан дагош ду хьуна шуканаш. А, любой ало яц до пеша чохь ало. И ало, и чӀери ало ма, хьан яц, а кхаьлча кийча шашлык юкъ тха. Иштта Ӏаш ду-кх тхо. ХӀокху баш дечиг дац, цундела чӀери, ну, даг до. Даа кӀордийна суна уьш. Армехь кӀордийна суна чӀери. ЧӀери, оцу бутой сан чӀери бере дуьйш. А, бутонаш иш вообще цхьа селёдкаш ю, хӀокху закон, чуть ли как в размере акулы олу цунах ду, нана даккхий чӀери ду. А, подумаю над этим, но. Хьан вала, Ислам, Дела да ву, хӀокху цхьа нохчи ваз мел чӀогӀа сагатдо гӀайгӀанца, нохчи мотт дийца. Цундела ву со чу, кхетий, хӀокхаран блокировать ву со чу хьан дуьйна, со дукха век ма вара, лоьхург дон, цхьа дика наб кхетта ма вац цунна лоьхург. Со сразу дӀавуьйш ву со чу. Со аз ма хезна, сразу дӀавуьйш со лоьхург. Е акула къора хир бу хьуна, е и шок дон локхуш хир яц хьуна баьчча. Е лоьхург къуравелла ца, е наб кхетта ца, суна пауза дика баделча вахвелла со. Со баш къамел дойтуш ма дац цо чохь. Труполёт, толи данк, коли тӀепег тӀабой, кхусса яра войт. Цундела сан сагатдеш ву со, хӀокху чохь бен нохчи са го суна. Йо, дехьа, кхечал гуьпаш чу, эчу волу со. Иншалла, машалла, хӀун яздина, мин яздина, бо цхьа борш йоцу хӀумаш юьйцуш дуьйна, цхьа нега бен нохчи дуьйна, цхьа дош ца олуш, цхьа гезари ю. ХӀокху чохь сан дуьйна, нохчалла, нохчий хӀумаш дуьйцуш дуьйна, нохчий къонахой буй, нохчалла, закон, нохчий суна цхьана меттахь га ца го, цундела хьаьвсина хӀокху чу хьан воху со, хӀокхара бакъдерг. Блокировать ма бо со. Ну, дела хьан воху со хӀокху чу. Рыбака видит издалека, а? А хьо блокировать хӀун ву цара? Ну, гӀуллакх доцург дийца волавелча блокировать ву. Цхьа хьо саннаг чу а веана, со дон кхехка ма волавелла, хьо сразу дӀакъовла, хьо саннаг чӀогӀа защищать ма ву хӀокхара. Кхетий хьо, как-никак нохчи ву бохуш, цхьа озабезам ма бай окхе, кхетий хьо, ош нохчаллехь дон, бухар болуш кӀентий ма бац хьо чохь берш, кхетий хьо? ХӀокхара дон, иштта цхьацца хаттарш кхидерш, важа дерш, деш шай цхьацца тӀаьхьакхиа яц хӀокхара дон хӀумаш дийцарха, ош нохчи ма бу оцу чохь берш, кхетий хьо? Вай дерриге дон, Дала кхоьллина адамаш дуй хууш, цхьа ларам, лерам, яхь, юьхь, оьздангалла, туда-сюда, кхетий хьо, нохчалла долуш къонахой ма бу оцу чохь берш. А радио Маршо аьлла ма ю аьлла, кхетий хьо, Маршо бохург ду хьан? Ну, бакъдерг аьлча, наггахь и са маршо дон ограничить йо. Ас муха йо хьан маршо ограничить? Ахьа муха элира, Ислам? Хьо санна волу персонаж дуьххьара гуш ву суна бан элира ахьа? Не, наподобие что-то. Интересный персонаж ву элира. А, да, да, да. И со санна, баш лар тӀехь боцуш болчух тера дац со тӀехь, кхетий хьо, цундела тӀаккха гӀар ву хӀара лар тӀехь ма вац, олу ара кхуссучух тера ду-кх со. А со къам бехк ца буьйлу. Ахьа подтвердить ма дина, интересный персонаж аьлла. Интересный человек, аьлла деза, обарг не персонаж. ХӀун элира, Марин? Интересный человек, аьлла деза бахарас на тебя, а не персонаж. Ты у нас не персонаж. А, хили та, ну. Да, ша мел деш ду кхуза интересный человек. Персонаж. Варвар, как его там, Амарьярец у них, и ух персонаж. Ну, сон, бакъдерг хӀунда ца олу, положительный персонаж хета. Сам себя не похвалишь, кто похвалит, баьхча дина, суна-м со нормально ма хетий. Ӏовдалчунна ма ца хета ша Ӏовдал. А, хьо Ӏовдал ву аьлча, хала ма хетий суна. Алла, Ислам, где в Мекке свинина? Мария, а вот тӀаьхьа свинина. Не, ну, интересно, ну, запрещённый ма и царна мичара яьлла цигахь. А суна, да, интересно. Извини, пожалуйста, там. Я как-то реально не задумывался. Извиняю, извиняю. Не, ну как не задумывался? В Коране запрещена свинина. Коран ниспослан в Мекке. Ислам, сам алё. Да, Марин, я не знал, что ты как бы свинину кушаешь. Я не ожидал от тебя такого. Не, не сказать, что я прям кушаю-кушаю. Один раз мне попадалось. Я же говорю, я не знала, что это свинина. А если бы ты знала, ты бы съела бы? Нет. Тогда бы не съела, сейчас бы съела. Молодец. А в смысле сейчас съела бы? Ну а чё? Они саранчу едят. Типа голодная сейчас или что? Нет, смотри, по исламу разрешена саранча, ваш хӀун яра цигахь, какие-то эти, помимо саранчи, хӀун яра цигахь, а? Ящерицы. Ящерицы, да. Дела. Ислам. Блин, он сильный повар, я смеюсь. Ислам, цхьа хӀума ала ас хьоьга. Хьала. Человек по неволе, ну, тюрьма чохь хилийла, я армехь хуьлийла, ну, хьа. Или Чукоткехь хуьлийла. Да, да, Чукоткехь. Короче, ну, кхин яа ма яц цуьнан, хьакха йоцург. Яа мегаш дуй цуьнан? Да. Во. Хьажал. Армехь, короче, цхьа бутт хан яьккхина хьуна ас. Губа чохь. Со дӀакхаьчча шолгӀачу дийнахь дуьйна чу воьллина, нис цхьа бутт хан яккхийтина хьуна соьга. До принятия присяги. Аппетит юххе вало, ма дийца цхьа пал бийца вало. Пал буьйцуш вац, навас. Реально сан истори ю чу. ЛадугӀа? Цхьа бутт хан яьккхина хьуна ас. ДӀакхаьчча шолгӀачу дийнахь дуьйна до принятия присяги, что вообще, дуьйна, оказывается противозаконно, против устава. Яккхийтина хьуна соьга. Чохь хьакхера хьуна суна чу йохьуш, и хьакха ца юуш, дуьйна, язва желудка, дуьйна, я получил. Кхетий хьо? Я, Ӏобар, хьо вуьззина цхьа красавчик ма ву. Со ву бусулба, я хьо ву, и вала ца вала, и хьакха юур йолуш вола. И алан цӀа соьга. Ву, бо, хьо тӀаккха реальный красавчик ву. Ой, просто цены нету, олу-кх. Никто не похвалит, кроме меня самого. Дари, мо дари, сам себя не похвалишь.